jornada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, radio escuchan di Bos di Boneiru. Nos ta un bia mas aki den studio di Bos di Boneiru pa trece bo informacionnan deportivo manera nos a bin ta haci tur dia di siman di e horario di diesdos ora y merdia pa mas o menos cuarto pa Unu, awe manera semper, kustumber, e portugues Feliciano Piloto ta huntu ku nos. Sí, sí, Feliciano tei. Un saludo manera semper pa Watty Emerenciana, tambe pa Erika Emerenciana, Hilda Coffie ku ta den sintonia, mi mama Yolanda Eisden aya tambe na Kòrsou. Nos tei pa trese bo mas informashon deportivo awe riba e dia di, awe ta diesocho no Feliciano? Djarason dia di Komparaton diesocho di mei. Awe ta Feliciano so tin rason. Feliciano so tin rason pasobra e ta famia di Komparaton anto e tin rason awe y awe nochi ta nochi di futbol tambe ke men keda pendiente esei tambe nos tin informashon di dje pa bo djis ki rato pero manera kustumber nos ta ranka sali Awe ku un kansion nobo, no? E ta kansion nobo? No sa si esaki ta esun nobo, pero si e ta di Dairon Coffee. Kansion di Dairon Coffee, yamada keda pendiente djis bo por purba ki rato na no ta den aire. Nos ta bai ku e kansion di Dairon Coffee. Nos tur ta na bida, ta asina? Ok, bo. Ki dia ta e dia, mi ki dia ta mi dia P'esei mi te kant'é, pa mundo por skuch'é Tin amigu ku ta sufriendo, rònt mundu ku ta muriendo Ken por bisa mi, ta kiko ta sosodiendo Tin hopi doló, tantu na mente i kurason Nos tin hopi ser kerí, ta muriendo ta dikon. Mi no sa ki dia ta e dia, ki dia ta mi dia P'esei mi te kant'é, pa mundo por skuch'é Tin amigu ku ta sufriendo, rònt mundu ku ta muriendo Ken por bisa mi, ta kiko ta sosodiendo Mi tin hopi doló. Sí, esei ta un parti di e músika krioyo di Dairon Coffee, un korekshon chikito, nos ke men Erika Mercera, no Emerenciana, Erika Mercera, un saludo pa bo, un abraso duro di parti di nos aki na Bos di Boneiru. Nos tin nos informashonnan deportivo ku nos ta bai sali mesora ku nan, nos tin ku bisa bo, nos a purba di por haña nos un invitado awe ku tabata hendenan di di motor di parti di brommer cu carre di auto drag race manera nan ta bisa den nos programa nos a purba haci tur nos maximo esfuerzo nos a acerca hendenan na wak nan schedule tur cos tabata planea bon pa bay cana bon dor asina aki pero na ultimo momento E no por a tuma lugá mas debí na otro kompromisonan ku ta tin, pero keda pendiente. Nos ta wak den kurso di otro siman ku nos por haña hendenan di velosidat di motor pa nos kòmbersá ku nan riba henter e desaroyo di pustamentu di bròmer, pustamentu di outo, kon ta pará ku e asuntu di drag race, pista di drag, tur e partinan ei i kiko ta e preparashonnan ku nan tin pa futuro pa loke ta trata velosidat di motor aki na Boneiru ku tambe ta un deporte ku ta hopi gusta. sigur na Boneiru entre nos hóbennan, mi ta bisa hóbennan, pero eigenlijk no ta hóbennan, pasobra nos sa ku tin hendenan di edat tambe ku ta gusta e deporte aki i tambe ku ta praktiká e deporte di velosidat di motor. Tambe e bandanan nos a purba tuma kontakto ku Jonathan Martijn pa nos a papia ku nan tambe over di e parti di beisbòl Little League, Pony League i preparashonnan ku tin ta tumando lugá ku nan kompromisonan ku nan tin pero awe Jonathan tambe e ta e ta laborando ke mel a bira un poko difisil ku e por ta den nos programa pero nos ta bai hasi nos best tambe ku otro siman Tambe nos por kombersá ku Jonathan Martijn over di e preparashonnan pa ku tin di Little League, Pony League i otro desaroyonan ku tin pone prepará pa loke ta trata beisbòl Little League. Esei ta informashonnan ku nos por duna bo ku nos tin. Hey, Ajax ayera, Ajax a pisa tera di Kòrsou. Ajax e team kampion di Hulanda di Eredivisie a pisa sa pia di Kòrsou ayera pa e kompromisonan ku nan tin aya na Kòrsou, tantu di dunando klínika na e hóbennan aya na Kòrsou i tambe nan tin un partido amistoso ku ta bai hunga kontra e team ku nos bisa, laga nos bisa selekshon di Kòrsou pero e no ta selekshon di Kòrsou, e ta gewoon un ekipo formá ku un Un team formá ku hungadornan di Jong Holland i nan a aserká algun hungadornan profeshonal tambe pa forma parti di e ekipo pa asina nan enfrentá e ekipo di Ajax, un partido ku ta bai tuma lugá djabièrnè awor aya na Stadion Ergilio Hato. Nan ta nan ta premirá un yeno kompleto aya na Kòrsou pasobra ta Ajax, Ajax ta e Team kampion di Eredivisie kijk nan a kabi titulá kampion i nan tin bastante hungadornan konosí den nan ku hopi hende ta sigui hopi djaserka i tambe nan tin e hungador di famia di Kurasoleño ku ta e hungador Timber ku ta forma parti di e E ekipo di Ajax, aya banda nan bo tin e hungador Antony di Brazil, bo tin e hungador ku ta hunga linksback tambe ku ta di Argentina, ku ta forma parti di selekshon di Argentina. Nan tur ei ta na Kòrsou, nan a pisa pia di suela di Kòrsou ayera. E delegashon di Ajax. I di parti aki na Boneiru nos ta sigur nos sa tambe ku tin hopi fanátikonan di futbòl, fanátikonan di Ajax tambe a buska nan ticketnan pa asina nan ta na Kòrsou pa nan bai presensiá e partido ei djabièrnè awor entre Ajax i e semi, lanos pone semi selekshon di hungadornan di Kòrsou. Tremendo, ke men un pabien na e organisadornan di e evento aki aya na Kòrsou i nos ta spera ku den futuro tambe ku nos por haña tipo di nos haña komersiantenan uni huntu i tambe trese ekiponan profeshonal, e por ta di beisbòl, e por ta di futbòl, por ta di kualke otro deporte, pa asina nos mira futbòl òf kualke deporte di nivelnan haltu tambe aki na Boneiru. Den pasado bo ta tin ekipo di nèk ku a yega bin Boneiru, ta tin mas ekiponan tambe ku a yega hunga bala, a bin hunga bala train na Boneiru. Ku tambe tabata ta algu hopi great di parti di e organisadornan. Den pasado nos sa ku nèk a kontra selekshon di Boneiru. Nan a train aki nan nan preparashonnan den stadion di Kralendijk na Bonaire e tempu ei. Nos ta kòrda e wega ei kaminda e skor a sali kuenta un diestres pa uno ata diestres pa sero mi ta kòrda presis kaminda nèk a gana e selekshon di Boneiru i un stadion yen yen, stadion di Kralendijk e temporada ei. Algo hopi great y nos ta spera cu kisas den futuro nos lo bay mira mas ekipo cu lo bin Boneiru manera bo tin un Ajax awor aki na Kòrsou. Papiando di futbòl aki na awenochi, awenochi ta nochi di tremendo partido di futbòl di FFB. Nos tin ku bisa bo, awenochi ta Real Rincon ku ta bai enfrentá ekipo di Young Boys. Nan ta full den preparashon tur e dos ekiponan aki. buskando nan klasifikashon pa buelta di seis. Nan ta den entre posishon Real tin nuebe punto e ta number kuater riba e tabla di posishon i Young Boys ta number nos ta ta number sinku number seis riba e tabla di posishon. Awenochi sigur nan lo bai duna bo tremendo partido awenochi pa asina pa keda mantené nan mes den e promé seis ekiponan ku tin e speransa pa klasifiká pa buèlta di seis. Esei ta awenochi aya na Stadion Antonio Trinidad i naturalmente Bos di Boneiru 94.7 t'ei ku e narashon ku ta zona te den te den bo kurason. Wow! Bai kumpra pan sin sen. Esei a dal duro no. Hende nan a gusta e parti ei riba Facebook nan ta biba ku e parti ei. Wow! Bai kumpra pan sin sèn. Awenochi nos ta bai wak ta kuantu hende ta bai kumpra pan sin sèn. E ta pendiente pasobra nos ta ei klabá pa trese bo e narashon ku ta zona te den te den bo kurason. Si nos switch over bai aya na Merka. Algu ku tambe ku ta hopi interesante dianan aki ta ta e playoffnan final di e dos divishonnan di basketball aya na Merka. Ayera tabata tin e prome partido ku a bai entre e e team di mi brother Ryan Marta. Ayera Ryan Marta sali riba bon pria ku ta Miami Heat kontra Boston Celtics. Miami Heat a dal Boston Celtics den e prome wega aki ku skor di shen dies ocho pa shenti shete. Tremendo partido esaki tabata ta kaminda e hungador Jimmy Butler ta esun ku a skor un kantidat di 41 punto den e wega ei kaminda e tabata tin nuebe ribònt i sinku asist pa asina yuda hiba su ekipo Miami Heat na e viktoria di 118 pa 107 riba Boston Celtics. El hunga un 41 minüt el a hunga den e partido ei. Y tabatin un bon produccion, nuebe rebond, cinco assist y 41 punto. Y di parti di Boston Celtics tabata e hungador cu ta Tatum cu a hunga 44 minuut, e tabata tin ocho rebond, seis assist, el a score 29 punto, pero den parti di derota di Boston Celtics. Esei tabata den e prome partido di ekipo di den e liga o e divishon. Kaminda ta un grande playoffnan final pa saka e kampion ku tin ku bai den e gran final di NBA. I awe ta programá pa e wega di e otro divishon ku ta bai entre Warriors i Mavericks. E partido ta programá pa un nuebor di anochi awe. Éxito na tur e fanátikonan di Warriors i tambe Mavericks. Un pabia na Miami Heat tambe ku nan skor. Fanátikonan di Miami Heat ayera ku nan viktoria di 118 pa 107 riba Boston Celtics. Miami Heat su di dos wega ta mañan. Nan ta hunga nan di dos wega den e otro liga ke men Celtics kontra Miami Heat ta mañan. I Warriors su di dos wega ta djabièrnè. Interesante pasobra na Boneiru aki tambe tin bastante fanátikonan di basketbòl ku ta sigui weganan aki. Son Doggy Dog, nan tur ta sigui weganan aki di basketbòl di Grandes Liga. I nos pasa over wak kon e resultadonan tambe tabata di parti di beisbòl di Grandes Liga tambe ku hopi hende ku ta sigui beisbòl di Grandes Ligas. Nos mira. Ta kon e weganan a tuma lugá ayera, kon e ekiponan ta tambe posishoná riba e tabla di posishon di ayera tambe tin bastante wega ku a tuma lugá. Nos tira un bista riba e weganan ku a tuma lugá ayera pa duna bo nan informashonnan kon nan a desaroyá. Ayera tabata tin nos mira. Ayera si, ayera tabata tin Royals ku a enfrentá White Sox. Aki nan White Sox a dal Royals ku skor di tres pa nada. Bo ta tin Mets tambe a enfrentá Cardinals. Kaminda Mets, New York Mets ta dal Cardinals score di 3-1. Los Angeles Dodgers kontra Diamondbacks. Kaminda Dodger ta gana ku score di 7-6. Bo tin Guardians ta pèrdè kontra Reds 5-4. Marlins ta dal National ku score di 5-1. Rays ta dal Tigers ku score di 8-1. Cardinals ta den di dos wega ku nan un ayera kontra Mets. Cardinals ta gana di Mets ku score di 4-3. Phillies ta pèrdè ku Padres ku score di 3-0. Yankees, saludo pa Michel Bucau tambe, fanátiko di Yankees. Yankees ta gana ayera di Orioles ku score di 5-4. Blue Jays ta dal Mariners score di 3-0. Kaminda bo ta tin Royals tambe ku a den e di dos partido kontra White Sox. Royals ta gana ku score di 2-1. Red Sox ta pèrdè kontra Astros 13-4. Atlanta Braves ta gana su partido ayera ku di Brewers ku ta ku score di 3-0. Bo ta tin Chicago Cubs tambe ku a enfrentá Pirates i akinan Chicago Cubs ta gana Pirates ku score di 7-0. Despues bo ta tin Rangers tambe ku a enfrentá Angels. Rangers ta gana ku score di 10-5. I otro un banda bo ta tin Giants ku ta dal Rockies ku score di 10-7. Athletics, Athletics ta gana Minnesota Twins ku score di 5-2. I den di dos partido di Dodger kontra Diamondback, Dodger ta gana di Diamondback ku score di 12-3. E standing pa loke ta trata Liga Grandi den parti Liga Amerikano, nos tin Yankees ta komodamente ariba ku 29 wega ganá, 9 pèrdí, sigui pa Rays ku ta tin 22 ganá, 15 pèrdí, nan ta 5 wega di kasi 4, 5 wega i mei atras. Bo tin Blue Jays na di tres lugá ku 20 ganá, 17 pèrdí, sigui pa Boston Red Sox ku 14 ganá, 22 pèrdí, Orioles ku 14 ganá, 23 pèrdí, 13 wega i mei atras. Di otro un banda den American League e parti sentral bo tin Minnesota Twins ta ariba ku sko ku 21 wega ganá, 16 pèrdí, sigui ku dos wega i mei atras pa Boston White Sox òf White Sox. Esaki ta 18 ganá, 18 pèrdí, dos wega i mei atras. Guardians ku 16 ganá, 18 pèrdí, tres wega i mei atras. Royals ku 13 ganá, 22 pèrdí, shete wega atras. I Detroit Tigers tambe 13 ganá, 24 pèrdí, nan tin ocho wega atras. Den e parti west di Liga Amerikana, bo tin Astros ta riba ku 24 ganá, 13 pèrdí, sigui pa Angels ku tin un wega atras ku 24 ganá, 15 pèrdí, Rangers ku 16 ganá, 19 pèrdí, shete wega atras, Mariners 16 ganá, 21 pèrdí ku ocho wega atras i den bòm bo tin Athletics ku ta 16 ganá, 23 pèrdí, nan tin nuebe wega atras. Nos bai wak den parti di Liga Nashonal kon e standing ta. Akinan den Liga Nashonal e parti East ta New York Mets ta ariba ku 24 ganá, 14 pèrdí, sigui pa Phillies 6 wega atras ku 17 ganá, 19 pèrdí. Marlins tambe ku 6 wega atras, 17 ganá, 19 pèrdí. Sigui pa 6 wega i mei atras ta Atlanta Brave ku tin 17 ganá, 20 pèrdí. Sigui pa National tambe tin 12 ganá, 26 pèrdí. Nan ta 12 wega atras. Den parti sentral di National League bo tin Brewers ku ta riba ku 23 ganá, 14 pèrdí. Cardinals ku 20 wega ganá, 16 pèrdí, dos wega i mei atras. Cubs 15 ganá, 20 pèrdí, nan ta shete wega atras. I bo tin Pirates ku ta 15 ganá, 21 pèrdí, shete wega i mei atras. Cincinnati Reds ku 10 ganá, 26 pèrdí, 12 wega i mei atras. Den parti west di National League nos tin Dodger ku ta na promé lugá ku 24 ganá, 12 pèrdí, siguí pa Padres ku 23 ganá, 13 pèrdí, un wega atras. Giants ku 22 ganá i 14 pèrdí, dos wega atras i Diamondbacks tin shete wega atras ku 18 ganá, 20 pèrdí. Rockies den bòm ku 17 ganá, 19 pèrdí i shete wega atras. Esei ta loke ta trata beisbòl di Liga Grandi. Weganan programá pa awe di beisbòl di Liga Grandi. Nos mira esei tambe pa abo pasobra tin hendenan, hendenan ta sigui beisbòl di Liga Grandi hopi djaserka aki na Boneiru. Awe tin programá pa merdia aki dies pasá di unu Rays kontra Detroit Tigers. I bo tin tambe Brewers kontra Atlanta Brave. Nos sa ku tin basta fanátiko di Atlanta Brave tambe na Boneiru. Aki ratu dies pasá di unu e wega ei ta tuma lugá entre Atlanta Brave i Brewers. Rockies tambe ta hunga den kare di dies pasá di tres, Rockies kontra Giants. I bo tin tambe pa mas o menos mitar di kuater djatardi tambe bo tin Athletics kontra Minnesota Twins. Mas den atardi tambe pa dies pasá i kuater bo tin Dodger kontra Diamondbacks. Den kareda di dies pasá i seis bo tin Guardians kontra Cincinnati Reds. Bo tin Boston Red Sox tambe kontra Astros ku ta dies pasá di seis awe tardi. Marlins kontra National awe binti pa shete nan ta hunga i Phillies kontra Padres kuartu pa shete nan ta hunga. Orioles kontra Yankees ta hunga sinku minuut pasá di shete i Blue Jays kontra Marlins Mariners ta hunga tambe den kareda di sinku pasá di shete. New York Mets trobe kontra Cardinals dies pasá di shete. Chicago Cubs kontra Pirates ta hunga den kareda di binti pa ocho. Rangers kontra Angels awe pa mas o menos ocho or djanochi i bo tin otro wega den kareda di dies pasá di ocho djanochi ku ta Royals kontra Chicago White Sox. Esei ta e partidonan programá awe den beisbòl di Liga Grandi. Wak mas informashon nos a logra kompilá pa abo tambe. Nos wak kua ta informashonnan ku nos tin. Ayera tabata tin un di parti di FFB tabata tin un kurso pa tur entrenadornan. Nos bai chèk kon esei a bai ayera. Kisas awe nochi durante dje partido di futbòl nos topa ku e presidente di FFB, nos lo hiba un entrevista kuné, asina nos sa kon e e kurso ku a bai pa tur e entrenadornan di e diferente ekiponan di di FFB ku ta partisipá den e kampionato. Nos mira informashon ku nos tin, Harvey suspendé na 60 partido pa distribushon di supstansia prohibí. Harvey ta e hungador di Major League Baseball di e ekipo di Baltimore Orioles. El a keda suspendé pa 60 partido ku ta kuminsá for di dia 29 di aprel den komienso di e aña aki. Harvey a restiguá den korte tratando e kaso di e pitcher defuntu Taylor Skaggs. Harvey a bisa durante tratamentu di e kaso ku e tabata duna Skaggs pildoranan di Percocet i ku uso di pildoranan di doló tabata komun entre e hungadornan na 2019. Tambe el a bisa korte kon despues ku el a bin komprondé ku e no ta bai biaha ku Los Angeles e tempu ei, e biahe ku despues a bin haña Skaggs morto den su kamber di hotel, el a pidi, nos mira, el a pidi empleadonan di e ekipo di Eric Kay pa pildoranan di oxycodone ora Harvey a lanta mainta i tende di morto di Skaggs. El a bisa korte ku el a tira e pildoranan afó paso el a kere ku algu lo pasa kuné tambe. Durante tratamentu di e kaso Harvey a rekonosé ku el a haña eksonerashon a kambio di su testimonio. Durante tratamentu di e kaso un ofisial di Major League Baseball a bisa fuentenan ku Harvey por keda disipliná. pa motibu ku el a atmití di a distribuí opio. Esei ta eksaktamente loke a pasa tambe. Harvey, awor di 33 aña, tin un akuerdo di liga menor ku Baltimore Orioles. Temporada pasá el a paresé den 28 partido ku Orioles, pero no ta un pitcher ku por dependé di dje na nivel di liga grandi for di 2018. Esei ta Matt Harvey ku a keda suspendé pa 60 wega pa uso di sustansia prohibí. Biniendo riba e parti di beisbòl di òf beisbòl, futbòl di Champions League, tur kosnan prepará en grande pa otro siman 28 di mei pa asina e gran final di Champions League tambe tuma lugá. I akinan bo tin e direktor tékniko di ekipo di Liverpool, Klopp, Jurgen, Jurgen Klopp, ta tin hopi konfiansa ku Salah i Van Dijk ta kla pa e final di Champions League. Nos wak kiko informashon ki ta bisa nos di e parti aki di e dos hungadornan, paso ta dos hungador klave di e ekipo di Liverpool, sigur. E tékniko di Liverpool, Jurgen Klopp, ta sigur ku Mohamed Salah i Virgil van Dijk ta bai ta den e kondishon pa enfrentá Real Madrid den final di Champions League. Apesar ku nan mester a bandoná partido den final di FA Cup kontra di Chelsea, ámbos tabata for di akshon ayera di Liverpool kontra di Southampton komo Prekoushon. Apesar ku e ekipo ta den kontienda pa e título di Premier League, tur kos ta positivo. No tin duda tokante e final i nos ta realístiko di e wega di djadumingu kontra di Wolverhampton, asina Klopp a bisa. E ekipo di Liverpool a haña Un speransa ku nan por logra e titulo di Premier League for di Manchester City ora ku ekipo di Pep Guardiola a laga dos punto kai ku nan empate di dos dos kontra di West Ham djadumingu ultimo. E aktual kampeonnan Manchester City faltando un partido tin kuater punto di bentaha na promé lugá riba e tabla di posishon i tin un diferensia di gol hopi mas mihó ku nan rival kende tabata Falta dos wega promé ku ayera. Liverpool a sa di logra un viktoria ayera di 2-1 riba Southampton i a sigurá ku nan tin nan ta un punto tras di City. Ku esaki e título di Premier League ta bai wòrdu disidí djadumingu awor. Ke mesa e wega ta interesante tantu di esun di Manchester City i esun di Liverpool. Aki nan si Liverpool gana i Manchester empatá, Liverpool tin chèns di ta e kampion òf Liverpool lo bira kampion di Premier League i si ekipo di Manchester City tambe logra gana naturalmente nan ta keda komo e kampion di Premier League. Esei ta e loke nos por kompartí ku bosnan pa loke ta trata informashonnan ku nos Tin ta tin di deporte a pa bo pa informacion cu nos a haña Renny bo por a pasa e we e standing di FFB ok si la nos wak nos ta pasa e standing di FFB pa nos oyentenan e standing di FFB ayer ta nos a trece pa bo e ta lo siguiente Vitesse ta na prome lugar riba e tabla di posicion. Vitesse tin sinku wega hunga, kual kuater nan a gana, nan no a empatá niun wega i a pèrdè un wega. Nan tin 12 punto ku un saldo di gol positivo di plus shete. I sigui na di dos lugá bo tin Atletico Flamingo, tambe ku sinku partido hungá. Atletico Flamingo tin kuater wega ganá, sero pèrdí i nan tin nan a pèrdè un partido i òf nan tin kuater ganá, sero empatá, un pèrdí i Flamingo tin 12 punto ku un saldo di gol di plus seis. E ekipo di Vitesse tin a score 16 gol kontra nuebe ku nan tin kontra, 16 na fabor, nuebe kontra, i e ekipo di Flamingo tin nuebe gol na fabor i tres kontra. Bo tin e sigui na di tres lugá ekipo di Uruguay ku tin sinku wega hungá. Nan tin tres wega ganá, un empatá, un pèrdí, bon pa dies punto ku un saldo di gol positivo di dos i ocho gol na fabor i seis kontra. Na di kuater lugá nos tin Real Rincon ku tin sinku wega hungá, tres ganá, sero empatá, dos pèrdí. Nan tin nuebe punto, un saldo di gol positivo di seis, 12 gol na fabor i seis kontra. Sigui pa ATC, Ibis Rose ATC na di sinku lugá riba e tabla di posishon. Nan tin sinku wega. Sinku wega un gan, dos ganá, dos empatá, un pèrdí. Nan tin ocho punto, un saldo di gol negativo di unu, kual ta seis gol na fabor, shete kontra. I bo tin ekipo di Young Boys ku ta sigui na di seis lugá ku kuater partido hungá. Kaminda nan tin dos wega nan a gana, unu empatá i un pèrdí. Nan tin shete punto, saldo di gol negativo di unu, sinku gol na fabor, seis kontra. Aya banda bo tin Estrella na di shete lugá ku sinku wega hungá, dos ganá, un empatá, dos pèrdí. Nan tin shete punto, saldo di gol ta Sero, sinku gol na fabor, sinku gol kontra. Sigui na di ocho lugá nos tin Vespo ku ta tambe tin sinku wega hungá i nan tin un wega ganá, un empatá, tres pèrdí, kuater punto, un saldo di gol negativo di unu, nuebe gol na fabor i dies kontra. Sigui pa Juventus ku ta na di nuebe lugá ku kuater wega hungá i niun wega ganá, niun wega empatá, kuater pèrdí. Nan tin sero punto, saldo di gol negativo di 12, un gol na fabor, 13 kontra. Sigui pa Ariba Peru ku ta na di dies lugá ku sinku wega hungá, tin sero wega ganá, sero empatá, sinku wega pèrdí, sero punto, un saldo negativo di seis gol, kual shete gol ta na fabor i 13 kontra. Esei ta e standing pa loke ta trata e e. Standing di Federacion di Futbol Bonoriano. Ok, nos tin un oyente na liña. Oyente bo ta den aire. Feliz atardi. Bon tardi. E bola ta den gol. Sí, sigur. Esei ta ready wen klaar, nos stay. Sí, saludo. Ready, sè, un pregunta, kuantu buelta e campeonato aki ta bai? E campeonato aki ta bai hunga un buelta. Cual de buelta aki seis ekipo ta clasifica pa buelta di seis. Despues bo tin buelta di cuater tambe for di seis na nan ta saca cuater ekipo cu ta bay hunga playoff di cuater y despues pa bo hunga e parti final. E teamnan cu no clasifica pa buelta di seis e teamnan ei ta bay hunga den e parti segun mi copa di FFB. E kuater teamnan ku keda pafó ta hunga Kopa FFB i meimei dje kampeonato tambe tin un otro un torneo ku ta tumando lugá ku ta Kopa Dia di Boneiru. Asina e kampeonato ta hinká den otro. A Pasobra e ta papia ku un bròder di Hulanda i di kuminsá pasobra e teamnan di Rincon no ta no ta kasi yega kaya seis nan a tòg bai ku e buelta dos tòg pasobra e teamnan di Rincon no ta den pa nan Tòg kai den kaya seis. No, e informashon ei e si nos no tin i mi no ta kere ku ta asina tampoko pasobra. Si no, p'esei p'esei mi seno. Si, si. Pa pa e tuma lugá bo nan tin pa bin un di dos buèlta bo tin ku bai den un reunion general ku tur e ekiponan anto e ekiponan tin ku yega na e aprobashon pa un un di dos buèlta meimei di e ke men durante di e kampionato aki ke men di ta den un reunion ekstraordinario esei por wòrdu kambiá. I mi no ta kere ku lo e bai tuma lugá tampoko. Pa motibu di tempu, ta juist netamente pa motibu di tempu nan a pone un buèlta so. Ah, pero e haña Aron Rosario di tin koke, men tin koke, di e haña ki ta bin ke kopa Na Flamingo. Poko, si. Si. Awo di di mi e ke hasi mi Flamingo peruano, e homber ke mester hasi mi Flamingo pero e mester tin ke men sosten grandi di di ke boka si. Si, si, si. Wak, si bo ke hasi mi oranje bo se buta kos si, no no laga kos kai na awa. Bon amanheci. Iron ta scucha bo. Un saludo pa Iron Rosario, delegay Ali. Sí, Te mi awe la cuminsa ta celebra victoria di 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 Flamingo. Sí, dicon? Flam, so, me Flamingo toma contra Vitesse ja dumi, ja biernes aki. Ah, Algo pero, bira pero, interesante. pero, pero lástima te ta tin hopi um, ke men um, hopi sanger den di boca nee, pero despues nan e mes pa traba masha masha awa nan kan dinero nee. Ah. Ah, llama brandweer bin paga candela. Sea ke men nan ya melu ke men urgente men men subi haci su trabou no, ke men Yeah. ke pasa na to. Así ne, bon. Eh, bon, bon. Ok, danki pa e llamada. Así ne, saludo Iron. Dice ne ki brandweer pa ta di standby pa paga candela dja biernes ki atrobe. Paso tin candela den pipa. Ei ta wega wega programa ese un wega tambe ta interesante no te dos teamnan ku ta na kabes ku diesdos punto ku ta Flamingo kontra Vitesse esei ta djabièrnè awor e wega ta tuma luga ke men tur kos ta interesante nada no por kambia si nos mira si Real gana awe nochi Real tambe ta yega diesdos punto i nan ta averahe di gol lo bai disidí ta kon ken ta na prome luga. I entre e ekiponan aki i bo ta bai haña ku dado momento ku un Real gana awe, esei ta nifiká ku te saldo di gol lo bai diferensiá e kuater promé òf mihó bisa e tres promé ekiponan e momento riba e tabla di posishon. Nos sa ku Real Rincon último wega kontra Vitesse a bin por la goma nan a skor sinku gol I kisas awe nochi nan lo ta bai buta un par mas riba e ekipo di Young Boys. Of Young Boys ta bin tur ku tin pa para e racha di gol ku Real Rincon a bin ta produsi pa medio di su hungadornan, sigur un hungador manera Arton Cicilia. Asina ei, si nos ta duna bo e parti di e standing di e Campeonato di futbol di Boneiru, e tabla di goleador ta cu e hungador di Martinez di Vitesse ta ariba cu ocho gol riba su nomber, sigui pa Arton, Arton Cicilia di Real Rincon cu tin seis gol riba su nomber y nos a comprende cu awe Arton ta bini pa bay pone su mes na e posicion di custumber. Ya nos ban spera ku esei ta bai sosodé awenochi. I mientrastantu, tur hende ta pendiente ku e partido di entre Vitesse i Real Rincon awe nochi. Nos no tende Ibi awe, Ibi sigur pa lo ta kansá òf ke men ATC no ta hunga den e siman aki. E ke men di ta yama den e programa manera kustumber. Por ta djis aki rato lo e ta yama si, pero nos tin un par di minüt mas a keda nos pa Duna bo informashonnan di deporte ku tin. Tambe nos keda pa wak ku nos por haña kua ta e weganan ku tin mañan di softball tambe di e liga Nos Ke Nos Por. Kisas nos ta tuma kontakto ku Susi Quant pa asina e por Suministrá na nos e weganan di softball ku lo tin pa tuma lugá mañan djaweps. Manera bo nos tur sa, djaweps, djabièrnè, djasabra, djadumingu tin weganan di softball di e torneo di e liga Nos Ke Nos Por ku ta dediká na Giovanni Hart ku no ta huntu ku nos mas. Asina ei, ta kere. Tuma wak check ban di Feliciano. Feliciano, bo ta lantá? Mi ta lantá, mi ta ei. Ah, no, paso mi ke mas sinti manera ku ku kabesa kabishá un rato ei. No, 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 mi tabata lesando un kos aki. Bon notisia? No, ni mal notisia tampoko. Kon lesa algu. Nos ta bai purba wak tambe ku nos ta por haña òf nos ta pendiente ku ta haña un entrevista ku nos mira ayera nos a haña e Laga nos wak riba e informashon ku nos a haña ta di parti di un di e dirigentenan di FFB. Sa ke pa donde ta awor aki? Mi ta tin aki den a kon el a bai pèrdí asina? Nos tira un bista wak si nos tin e kompra si nos tin e. Ok si. Mañana nos ta purba na wak ku nos por pasa informashon aki ta di Joost de Wit. ta un consultant di UEFA ku ta duna training na FFB i clubnan den kuadro di desaroyo di e liga, ke men sigur e liga di Boneiru, i ta un persona hopi konosí aya na Europa di parti UEFA, di Hulanda e ta, ku basta eksperensia riba e partinan aki. Nos ta nos ta tabata purba pa nos tin e un entrevista kuné, no sea awe nochi na stadion di Rincon of nos ta purba wak nos por haña e programa di mañan of djabièrnè, mañan no, mañan no ta posibel, nos ta kere pa djabièrnè si ta asina nos lo wak nos por haña un entrevista ku Joost de Wit di ku ta di for di Hulanda, e ta consultant di UEFA, UEFA ta e federashon di futbòl europeo. I e ta aki nana pa duna algun training na e clubnan FFB i e clubnan sigur den cuadro di e coach e coachnan pa e desaroyo di e futbol sigur di Boneiru. Ayera mes tabata tin e prome seccion di workshop cu a tuma luga aya na Habitat. Caminda nos a comprende tabata tin basta coach presente cu a sigui e workshop aki. Si tur cos cana bon awenochi durante di futbol nos lo hiba un combersacion cu Joost de Wit. Esey ta informacionnan cu nos a tin pa bo y cu nos a maneha awe y sperando cu bo a keda bon informacion tanto riba tereno lokal i internashonal. Kòrda bon, si bo tin gana di bai wak wek di Ajax na aya na Kòrsou, bo buska bo ticket fe awor aki pur bo wak ku bo por haña lugá. Ta birando imposibel. Ma pasobra mi a komprendé ku tin basta fanátiko di futbòl, di futbòl i fanátiko di Ajax ker e momentonan aki ke bai wak e wega ei sigur sigur. Pasobra tin hende ku no a. Mira Ajax dilanti sinta mira e wega den un stadion semper na television a wak e. Anto ora ki si nan por bai wak e. Awor ki si nan por bai wak e. Personalmente. Personalmente na Kòrsou anke ku ta un wega amistoso pero bo ta bai wak tur bo idolonan hunga. Asina ki nos a presenta bo e informashonnan deportivo pa awe. Asina tambe nos ta yega na e parti final. Mañan mi amigu Marvin Martina Ta esun enkargá ku e programa mañan i djabièrnè. Kermendi keda pendiente pasobra ora Marvin tambe ta ei bo ta haña informashonnan li luho i detayes i tambe na koló. Apawe laga nos ban ta ku yama e kanshon atrobe? Nos ta na bida, Diamond Coffee ku Grupo Cariño. Ya, komo la nos ta na bida, Feliciano ta na bida, e portugues ta na bida, tur hende ta na bida. Shonnan, felis atardi, awenochi nos ta topa na Stadion Antonio Trinidad. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe ku JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servicio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku ta den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di Fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso e fun cu ta bende bloki ta esun ke bay, Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi, pero mas cu claro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, klaro. Na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina numero nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kriabon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kriabon. No lubidá nan ta keda kaminda bai ya Tubako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kriabon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefòn shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Músika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. Shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a risibi fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresco a kabi yega na Union Mini Market serka. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki amo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes, anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina kine bustu di Kaya Betico Cruz enanan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su karoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento Mike un saludo pa bo ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry Jerry Frans si bo mes sa bo tin manera bo kliko ta hole malu e ta hole un holo ku ta bisa huh che saka mi waya mi ke holo aki amo ta koño holo malu di bestia putri karni ay no laga Mister Sweeper dale un laba pa bo shh limpi limpi mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba no mira ku ay esta un holo amo esta dushi Mane un holoi perfume ta bin for di e container ei. Loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin Casalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Para te kieto ambo. Mi kurason ta bati budup budup Rincon, kultura ta brota den mi bario Kurason Rincon, mi kurason ta bati budup budup Rincon, kultura ta brota den mi bario Kurason Rincon, ey ta fo'i chiki malanta Biba mi kultura tur afó Toka kanti baila kome òf hasi deporte den Rincon Degadanan tur a pasa Ya wet asina den Rincon Ese licor bati na mi pecho y bisa Curazón Rincon Curazón ta bati budup budup Rincon Cultura ta brota den mi bario Curazón Rincon Mi curazón ta bati budup budup Rincon Cultura ta brota den mi bario Curazón Rincon Hey tori nos orguyo cultural Awe nos Rincon ta bal Bishitantenan di tur nashon a bini aki pa celebra E ta djis un bario, no no, sino un hogar yen di calor Celebra cultura tur afo, ay curazon mi Rincon Curazon ta bati budup budup, ay canta con mi Cultura ta brota den mi bario, curazon ay en di. Cultura, corazón. Pensei mi rinconero, corazón. Vive con mi corazón. Pati vive cultura, corazón. Carga por cultura, gustaba. Pensei mi rinconero, Norma y corazón. valor, nos tiene iba pedestal. Pati vive cultura, corazón. Compartir herencia cultural. Pensei mi rinconero, Ay, corazón. pone mano corazón. Ay, si votar rinconero. Tu boca la ira, tu bolsillo Si tarinconero vota, Pati corazón. San Martín, Corazón. Rinconero, Corazón, esta quita no fiesta, Corazón, amor va a celebrar, Corazón, no fiesta cultural, Corazón, corazón al lugar, activa tu corazón, ay sí sí que vibración, Corazón, cultura cultura, Corazón, vibración, Corazón, badam badam, Corazón, bidim bidim, Corazón, badam badam, Corazón, pone malamo corazón, ay sí votar rinconero, tu boca la la ira, tu bolsillo traguetona. Hey rinconero, esa quilla no fiesta, tu amor va a celebrar, no fiesta cultural, corazón mi rincón, corazón rincón, sí sí que vibración, cultura cultura pone mano corazón, ay sí votar rinconero, tu boca la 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 ira, tu bolsillo traguetona. Oye. Suda, suda, primo, suda, mucha. Mi corazón da pa' ti, pavo. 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 Resientemente, gobièrnu di Boneiru, huntu ku Ministerio di Asuntunan di Eksterior BZK, a kuminsá duna kontribushon na hürdónan di kas partikular. Esaki ta den kuadro di e proyekto piloto Bijdrage Particulier Verhuur, kontribushon pa hür partikular. Kon hasi un petishon, por download e formulario di petishon riba www.bonairegov.com, print esaki huntu ku e dokumentonan rekerí i entregá esaki na Direktorado Komunidat i Kuido na Kaya Neerlandia 43. Tambe por pasa tuma e formulario di petishon na e direktorado aki. Pa mas informashon tokante e proyekto por yama telefòn 717 2211 òf pasa personal na Direktorado Komunidat i Kuido tur dia di mitar i 8 pa 12 or i di mitar i 2 pa 5 or. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Awor Gartish, e number 1 na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá, mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stock. I manera nos ta bisa semper, invertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi, limpi. E kue sushi kisa mi bon tambe dominá. E ta su parti sushi landfill. Abo asitivo, solo pa tu sushi komo tin. Bo benta o tira den tu sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí. Redusí, reusa i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos. Tira sushi, den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi. Limpi, limpi. E siman aki deskuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Mainta mèrdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru. kurason. No ta pa nada ku Bonaire i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djamars diesocho di mei, diesshete di mei, no? Si, diesshete. Diesocho, dja rason caba, ma keda ta djamars. Tempo ta core bay laga nos. Nos invitadonan awe ta e miembronan di Bonaire Cruise Tourism Association. Anto den kuminsamentu promé ku nos drenta on air m'a papia ku nan di before and after. Dikon? Pasobra nan tabata ta kinan promé ku e lei di turismo a pasa. Nos a kombersá, nan a mustra nan doló, nan a mustra nan remarkenan. Aparentemente no nan no a oido, lei a pasa tòg, asta ku kambio den dje. I awor nos ta den e periodo despues ku e lei a pasa. Awor nos ta wak kiko ta e efektonan di e lei. Bisa ku mi Leo Lorenz i Clay Davelaar. Bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi nochi. Danki pa e invitashon un bia mas den bo programa pa nos por a bini pa duna bo di nos banda kon nos ta sinti i kon kosnan eigenlijk ta kanando awor aki den e sektor ku nos ta Representá. representá, korekto. Lè mi sali kita un kos fei kaminda. Ayera durante di e kombersashon ku diputado el a bisa ku BCTA ora e papia ta papia tambe na nòmber di taksistanan. Anto señor Sap di taksista bisa ku no ta asina paso e ta dos hende ta papia e diputado sa ta ken mi tambe sa na ken e ta referí. Des ku nan nunka e diputado den kestion no a yama e taksistanan mes. Ta dos hende Ku ta papia na nòmber di taksista ku e tambe konosé, aparentemente bosan tambe lo konosé ta ken. E mester benta na nòmber. Kiko ta e situashon? Nochi, ya ku bo a sali ranka riba esei, mi ta laga mi splika bo den korto palabra. Si tin dos persona ta representá e taksinan, e dos personanan ei tambe mi tin kontakto ku nan. Ami un pregunta mi tin. Mi a tende tambe ku ta bisa ku e organisashon di taksi no ta eksistí, tap no ta eksistí òf whatever no ta eksistí. Pero pa e taxi por traha den sector turista de di crucero e ta sali fe su cas e tin cu bay stadion. Eynan na stadion tin un organisacion cu ta organisa henter e gedoe di taxi cu turismo crucero. E ta wordo yama paden pa bin core e turista. No ta asina cu no tin un organisacion. Si e ta yama tap of e kico cu e yama tin algo, tin un comision ey, tin un chain of command cu cada taxi Tin ku sigui pa e por. Ke un taxi bo bin di su mes kore kore pasa den bestuurskantoor No. bai e tin ku bai para na stadion Juist. haña su kòl p'e drenta. Esei ta nifiká ku tin algu. Aha. Anto Tin. ken ta ken ta organisá esei? Esei ta Ta e e dos ta bou e e bou di taxinan mes? Bou di taxinan. Ta taxinan. Tin un Oké. komishon, tin un hende responsabel ku sa kiko nan ta hasi pa hopi aña kaba i Oké. nan ta hasié segun nan sistema bon. Oké. Dus niun hende no por bin bisa awe ku no tin nada. Of no tin niun hende ku ta representá taksistanan. Paso however tin, paso niun taksi no sali fi su kas kore yega piki hende kore bai. E tin ku bai stadion. E tin ku bai stadion. Oké. Mi mi por interpret'é asina ku nan no ta gesprekspartner di gobièrnu si? Nan no tin un Nan no ta gesprekspartner. Nan no tin un gesprek. Por esei ta esei. Dus ei lo bisa gobièrnu ta yama nan. No. El a yama bo staan den e kas. Korektamente. Si, si, oké. Pero mi ta kere, mi ta kere nos no mester, nos no mester laga e un for el yamada di ayera ei kita for di laga e punto ku E lo crucial, en berdad nos ta ei Correcto, pasobra si. pasobra dikon kita pasa ku souiso bo ta baña bo ku tin kaminda ku no ta tur hende di akuerdo ku Lógiko, lógiko. Anto esei ta un punto mi ta kere taksistanan tambe sa ku hopi a kaba nan mes. Mester organisá nan mes. Mester organisá. Dus esei ta un punto. P'e klaridat mi ta kapt'é un be. Tin un organisashon ku ta organisá e taksi na ora ku barku krusero yega, pero nan no ta organisá di tal forma ku nan ta partner di kombersashon ku gobièrnu. Korekto. Esei ta uno, pero no ta kita tampoko ku ami no tin gesprek ku esunnan ku ta na kabes Ke di mehor bo bai organisashon. bo ta trese doló di nan tambe. Klaro, si tin un doló òf un emergensia mi ta akudí mesora na nan. M'a komprendé. Anto mi ta kere mion kos nochi, manera un di e personanan ei ta disponibel, papia kuné tambe. E mes por duna e mion aklarashon. komparashon a base Di henter e situashon. Di henter e situashon. Pasobra e no ta asina manera nan ta grita si. Pero pero mi ta kere tambe Boneiru ta asina chikitu, laga nos ser sincero, tur hende sa unda paña diputado, unda paña tur hendenan ku nan mester. Anto nos sa tambe ku ora e sapau ta primi un hende personalmente kon nan sa kon pa yega tur kaminda. Ma komprende. E ta e ta masha fácil. Anto anto nos ta pa un kousa general. Esaki no paso ami ta un kompania, Leo ta un kompania, Lano ta un kompania. Ma esaki ta un kousa general ku nos ta bringa pa tur hende. Tur loke ta kai bou di Tur krus. loke ku nos papia kuné ta ta en gedachte ku taxi, bus, hendenan bou di bou di Wilhelmina Park, Restaurant. restaurant. Ku tur hende no no nos ta papia ku tur hende den pensamentu pasobra na final di dia Ta tur hendenan ki ta forma e sektor. Anto esei nos ta para p'e. Nos por bisa awe ku si Clay ta pasó e tin bus òf boto, ta p'esei e ta bin. No, pasobra ami por disidí di bai traha den un otro sektor tambe, anto traha mi sèn i banda pasobra ami ta un entrepreneur mi ta. Anto di un manera òf otro mi ta yega kamin ku mi mester yega. Ku si ta den krusero òf no, pero mi ta haña zònde si ku nos tin un sektor anto ku nos bai mata e sektor. Oke, zuiver, zuiver. E ta hopi, hopi bon spliká. Un par di kos ku bo sa sali basta fuerte. Di m'a bisa ayer ku diputado a minta usa e palabra, minta usa e palabra diplomátiko polítikamente, e no a duna informashon korekto, bo sa bisa e otro manera. El a bisa, bo sa bisa tambe den esei ku bo sa no a wòrdu skuchá. E ta bisa den kontrali. Kiko ta e? Duna mi e parti di bo sa. Bon nochi, mi ta kere, mi ta kere ta bon un rato pa nos bai na e, na e base, na e fundeshi di BCTA, di unda ku a kuminsá, anto pa di einan nos, nos kana bin pasobra ei Mi, mi ta haña ku awor aki tin hopi um, inklaridat riba henter e situashon. Sí. Anto na final di dia, awor aki nos ta kuminsá wòrdu pintá komo, komo e Boosdoeners. zwarte, sí, e, e, e zwarte schaapnan, kamin ku e kos no ta asina. Oh, Op un gegeven moment, um, na ora covid a kuminsá, ami personalmente, Clay Davelaar, a yama tur hende ku ta den Crucero, mi a pone un reunion ami cu tur hende na Habitat. Bon, den momento cu nos a pone un reunion y nos a pensa di ban forma un organisacion. E loke cu nos a forma e dia ey no a fun no a funciona mane cu e mester funciona. Djeinan nos a haña un yamada via di Leo, nos a haña un yamada di diputado Hennyson Thielman. Bon, ami, Lando ku Leo a bai un gesprek serka Hennyson kaminda ku diputado ta ta duna nos e konseho ku ta mihó nos lanta un organisashon di kual kara di e organisashon ta wòrdu representá dor di hendenan lokal. Anto a base di esei nos a lanta BCTA. Bon, esei ta e fundeshi di bes a bou bou di konseho di diputado dikon pasobra e tambe a mira ku si nos ta organisá nos ta mas ta mihó pa e tambe. Bon, nos a kana nos proseso, nos a forma nos direktiva, nos a pasa nos proseso di statut, buska miembro, notario tur e konei, nos a forma BCTA. Den momento ku nos a forma BCTA, nos a papia ku tur e diferente partnernan ku tin Directamente, cu ta directamente involucra cu crucero. Bon, dus, en principio ta un co cu ta tur hende sa kico dolornan ta caba. Bon, corda, nos mester corda cu ora cu tur sector a, a resucita despues di covid, e sector crucero si a keda morto. Te dia djawe e ta morto ainda. Pasobra e loke cu nos ta traha awor aki ta yega kisas pa bo paga tur trahador y algo di mantencion. Pasobra nos mester corda cu te ainda e reglanan di covid ta vigente pa barco. Anto, si mi bus ta karga kuarenta hende òf ku mi boto ta karga shen hende, ta entre sesenta ku setenta por shento so mi por yena den dje. Anto, un hende ku ta hasi negoshi sa tambe ku ta mas o ménos trinta pa kuarenta por shento di bo inkomen ta loke ku bo tin na ganashi. Sí, korekto. Un manera, Ku ta nèt e ganashi. Ku ta nèt e ganashi. Dus tur hende ta mester drai riba break even. Dus nos mester tene kuenta ku esei. Awor. Pro problema bo sigui. E partenan ku bo sa yama tòg dis pa un hende na afó tin un bista ku ta tur bus so i taxi so. Kiko kua mas te partenan? Bon, nos a papia ku Bea, nos a papia ku Baka, nos a papia ku e taxistanan tambe. A wòrdu papia ku ta esunnan ku ta mas dirèkt involukrá. Aparte di esei individualmente nos a papia ku restorantnan, ku beach clubnan, ku diferente hende ku ta risibí Hendenan di di crucero. Ma como digo, ok. Esey lo perfecto. loke cu nos haci. Tiendanan ta pa custan. Correcto. Ok, Dus, como. sowieso nos tin un tiki di tur hende, bijvoorbeeld nos tin un di pak cu ta un hende cu ta den e area ey. Dus e ta tackle su hendenan. Ma correcto. Bijvoorbeeld ami tin mi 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 hendenan bijvoorbeeld na Sorobon, na na Magazina di Rey, mi ta mi ta touch base cu nan kico tur ta pasando. Dus asina tur hende a touch base cu tur hende cu tin Tur hende algo a te input. maken Tur hende. Correcto. di den e e mercado. Perfecto. Awor nos a cuminsa reuni cu diputado. E momento ku nos a tuma nota di e recovery plan, unda nos a mira ku tin sierto puntonan den e recovery plan ku no ta kuadra ku ku loke eigenlijk nos ta papiando di dje. Pasobra den e. den e Tourist Recovery Plan tabata tin skibí ku ta bai increase e head tax pa di e manera ei baha e kantidat di kruseronan ku ta bin Boneiru. Letterlijk e ta skibí asina den dje. Bon, dus na e momento ku nos a kuminsá nos kòmbersashonnan ku diputado, nos a splika e diputado ku esei ta un di e puntonan ku los lo ke wòrdu pa wòrdu kambiá. Diputado a bisa nos Na mas ku un okashon ku nos huntu ta bai traha riba dje pa drecha e pida ku tin ku ta papia tokante di turismo krusero den e recovery plan. No a chikereme, nos a sinta diferente bia. Anto ami ta haña hopi zonde ku hende ta gasta mi tempu pasobra ku mi por hasi otro kos pa mi por sobrebibí, pero mi ta gasta oranan largu sintá den ofisina di gobièrnu. Papia i reuní, hendenan ta keda sin presentá, ámtenarnan ta keda sin presentá na reunion. Ku tur e pida pida ku nan a serka, anto pa na final di dia tur lei ku tur kos ta pasa, anto nan no, niun konseho di nos no a wòrdu tumá. Niun konseho di nos no a wòrdu tumá. Anto, na promé instante, nos mester bisa ku nos no a bisa niun momento so ku nos ta kontra e dies dòler. Bon, loke ku si nos a papia di dje ta implementashon di e lokenan ku nan kier bai introdusí. Esei ta loke ku nos a papia ku papia di dje for di den komienso. Anto esei nos ta keda para riba e mesun punto. Nos no t'ei pa buska guera ku yu hende, nos no t'ei pa pleita ku yu hende. Nos por asta bisa ku tin sierto konan ku e diputado ta hasi bon, pasobra ami tin un hende sine, ora ku un ko ta bon mi ta bis'é, anto e sa tambe ku ora ku e hasi bon ami ta e promeno ku ta kue telefòn yam'é pasobra e ta mi amigu di fei tempu di skol, e ta djawoki. Ku mi ta yam'é bis'é, ey tal i tal kos a bai bon. Pero n'e momento ku e kos ta primi, Den un sector, automaticamente mi tin cu bisa cu e cos ta primi. Ok. Pero el a bisa si ayera cu bosan nunca dice cu bosan ta contra, pero bosan a propone pa introduci e prome januari binti 24. No, nos nos no bisa esey tampoco. Nos a bis'é, nos loke cu nos a bis'é ta na nos pensamento mester Duna mas espacio. Hisa e prijs, pero den fase, esey ta un di nos, un di nos sugerencianan, pero e sugerencia di mas grandi cu nos a dun'e ta en bes di manda un carta manera nan a manda dos di september di aña 2021 bisa cu e ta bay subi, lo a pidi un meeting cu FCCA cu ta representa tur e barconan, anto haci nan hende. Dicon mi ta bisa haci nan hende? Pasobra na final di dia nan ta bo partner. No, nan no ta djis bo cliente, nan ta bo partner. Pasobra nan ta bin Boneiru, nan ta gana cen, pero nan ta trece un cantidad di divisa cu bo no ta saca yun otro sector, na, na bo, bo no, bo no tin yun otro sector pa reemplaza esey na Boneiru. Bo mane? Dus nos a bisa e sinta cu nan, anto bisa nan, ok, nos ke hisa nos head tax na djes dollar. Kon ta e mihó manera kon huntu nos por bai hise? Laga nan duna nan un puta, anto riba lo mira por ta nan lo bisa bo, ey no, ban hise fe prome januari 2022 mes. Bo ta komprende? Pero si bo no hasi nan hende, si bo djis manda un karta a base di nos ta bai hisa e e tax djawe pa mañan bam, i bo no a duna nan un chèns di duna nan input, siendo ku nan a kustumá ku Boneiru ta trata nan komo un partner, Automáticamente e no ta kai den Bo ta bay resistencia. Bon, dus esey tabata un di e sugerencianan cu nos a duna nan. Nos a bisa tambe e asunto di un barco pa dia, nos no ta mir'é. Dicon nos no ta mir'é? Paso no ta tur barco ta druk. Bon, awo, loke cu si por haci, anto mi por comprende cu tin ora ta bira druk den caya, pero no haci ta un rato y ora e un rato e e camina ta cera, anto mayoria hende ta despues di cinco ora tardi nan a pasa cantia. Pero ayer el a splica esun di un barco otro manera. El a bisa ku bo tin e problema ku dor ku ta dos pier tin. Uno ta di karga, esun zuid, anto esun mei mei ta konta dje tantu ei, pasobra e ta santu ke esena. Anto eigenlijk esun di noord ta ta bisa ta liber pa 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 barku. Si tin dos barku, el duna un ehèmpel, si Don Andres a yega Trempan òf kualke otro barku di karga, e ta e ta bin mara. Ta dura tin bia dos pa tres dia pa nan kabe baha nan karga, pero entre tanto bin un barco di turista, dus e barco mester kita afó bay bay drif afó. Anto esei ta e motibu básiko ku el a duna ayera. Anto el a bisa en bes di bini sinku bia dos òf tres bia dos barco pa dia, plam'é den sinku dia tur dia un barco. Dus paso m'a bis'é, bo ta bisa ba ba turista pero turista no ta ba. No, korekto. E turista ta keda mei mion. No, no, pero nos bai aki, no bai aki. Eso, Awo, awo paso- nochi, awo, Mas si porkeria aki. awo, awo nochi nos tin wak asina aki. Um, Dame, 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 dame. Sigui, sigui. Sí, pero e ta kore mas, e ta kore. E ta bai kore aki nan. A base, a base di kiko ta bisa ku e waf di Zuid ta Di karga. di karga pasobra ku bo tin un cruise terminal na waf di Zuid. Sí, bisa, ke bai nan tin un bruashon. Einan tambe tin un bruashon. Sigur, sigur. Bo ta, awa, awa, mi por komprende, mi por komprende e parti di karga, anto mi, mi atrobe nos ta bolbe bisa nos no ta kontra di nada, pero e sugerensia ku el a bisa ayera na radio no a kom for yun dia No. den nos gesprek. P'esei m'a bis'é tambe, pasobra Ben Oliana ta ke ku buska kos dirèkt for Hulanda pa konstrukshon di kas. Anto dos liña di di agensia a bisa nan no ta bin Boneiru pasobra nan nan no por garantisá por ehèmpel ku ta djamars nan ta yega. Anto ora nan yega djamars ei tin barku di turista mará ku nan por mara. Anto bo e sa barku mará kon ta bisa kon papia nan ta bisa barku mará ta gana fleta. Entonces nan ta bisa otene si mi tin un kar afó drumi afó wara tur e barku di turista bai mi ta mi ta baha kos mas na Boneiru. Esei ta Ben a bisa nan Ma mi por komprondé esei no anto nochi a kere mi ku nos ta un Pero e no a bini den kòmbersashon ku E punto aki no ta un punto ku a bini den Ningun kòmbersashon. ningun momento i ni ku havenmeester e punto aki no a bini dilanti serka nos. Dus si esaki tabata un punto dikon a papia na radio ayera anto tur e simannan ku lunanan largu ku nos a sinta ku No otro e bisa no esei. a bini dilanti. No, no. Bo tin Bo- razon. bo ta En comprende? promé instancia, berdad, loke bin dilanti, mi ta confirma, un dia, un pa dia ta, e intencion ta pa baha e cantidad. Esei ta loke ku tin skibí den e Tourist Ah, Recovery bio, Plan. ta skibí dan. Anto esei, pa esei ta e punto ku mi a splika e diputado, mi a splika e diputado ku nos por papia kiko ku nos ke na boka den un reunion, pero tanten ku e ta skibí den e Recovery Plan ta esei ta loke ku tin ku wòrdu implementá. Korekto. Loke ku wòrdu papiá e por Ta bai ku bientu. Ta bai ku bientu, si. Anto tanten ku nos no kambia e loke ku tin den e Recovery Plan, ta mesun leu nos a keda. No Pero kambia. ondertussen no tin nut mas pa kambia tampoko pasobra a pasa tur e leinan kaba. Ok. O bosan ta traha direct ku barku? Nan no. Pero tòg el a tri, el a bisa ayera ku nan a hasi un sort di survey, anto ku 70% di e barkunan, anto el a referí na e dos ta mas grandi, Udami, Royal, Royal Caribbean ku ku Carnival. Korekto. Ku el a komprondé di nan ku nan no tin obheshon. Kiko bosnan eksperensia ta? Wa, e kota, e kota asina aki. Na, na mi kuminsá bisa asina aki, n'e momento ku e organisashon aki a wòrdu lantá, el a wòrdu lantá dor di hendenan ku tin hopi aña den industria. Dus nos papia di hendenan ku dies, diesinku, binti, trinta aña den e industria. Dus ta hendenan ku hopi eksperensia, hendenan ku hopi kontakto. Oké. Bon, n'e momento ku nos a kuminsá papia ku diputado tokante di e industria krusero, diputado no tabata sa nada. E no tabata ni sa ku Royal Caribbean tin 70% di krus di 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 krusero. Di E no barco. tabata sa esei. Oké. Bon, maar ta base di di segun awoki el a papia, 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 e sa. Oké. Bon, dus nos a splik'é diferente pida pida ku for e komienso. Loke loke ku ta pas loke ku ta pasando ta ku bèrdat por a Royal Caribbean ta bisa bo no mi no tin problema pa pa e dies dòler. Sí. Nan por bisa esei. Pero nos tin ku nos tin ku puru a pensa ku si Boneiru, den un manera ku Boneiru ta awor aki, nos ta bal no ku mi ta desbaratá No mi ta kapta Boneiru, kiko ku pero si Ku e nos por nos por duna balor di e pero dies nos dòler. fias na e dies dòler. Oké, sí. Bon, esei tabata un di e motibunan ku nos a bisa, no, laga nos sinta kinenan, ban wak konhunto nos por yega pa nos yega na e dies dòler, pero por tanto e bisa bo, ey no, nos ke por ta pa bosan tin tantu baño òf pa bosan tin tantu beach. Anto asina bo ta kuminsá hisa bo balor di bo produkto pasobra bo ke bo ta kobra algu Bo pero por bo duna tin nada hopi bek bo be. tin bo tin hopi aña sin hasi nada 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 na bo produkto Boneiru. Oké. Ami personalmente a sinta ku e ultimo dies diputadonan ku a sinta ku ta ku ta sintá den den kartera di turismo mi a sinta ku tur e e e Bestuurscollege bestuur nan, di di koalishon etcetera. ECB tur pero nada no a pasa. Nada no a pasa Tangibel, nochi. tangibel. Nada, nada no a pasa. Ke men awor, mi ta dun, mi ta bai tin loko, awor traha un par di baño, bon, a traha un set di baño na Lac. Ku Sí. tur respet pa tur hende na Lac, nos Pero na bai sin ta traha sera. pa pia di hende, pero e baño na Lac ta wòrdu usa por ta dos bia pa dia. Siendo ku na na Thousand Step. òf na Slavernutjes tin un par di shen hende ta pasa einan tur dia. Sin tualèt. Sin tualèt. Bo ta komprende mi ke ku bo meni? E planifikashon tampoco a falta. No, no, nos, nos no ta traha pa nos drecha nos produkto Boneiru. Mi a splika diferente bia, no, no aki na, mi a splika tur kaminda ku e mesun turista ku na Aruba, pasobra ta e mesun barku ta bin gana ta bai Aruba. E mesun turista ku ta gasta 150 dòler pa dia na Aruba, ta gasta 70 dòler pa dia na Boneiru. Awor bo no haci bo ta kere ta e turista ta e problema? E No, te turista logra ta e te problema. te logra. Ta nos ta e problema pasobra nos no tin suficiente producto pa ranca e cen for di e turista. No comprende. Anto en bes di nos nos klapa corta no tal barco no ta gasta tal barco no ta gasta no ban traha riba nos producto Boneiru. Ban zorg pa nos tin un produkto ku ta bal 20 dòler, 30 dòler mes e tèks pa dia, anto ban hisa nos e tèks yori. Nos por hasié 100 dòler mes pa dia, nos no tin problema, pero nos. Mi tin un pregunta ora komersial, kual di boso ta kontest'é. E kompetitividheid di Boneiru, dus e konkurensia su e na rondó, na Kòrsou por ehèmpel, Aruba su na mas seka, pero awor mi ta tende presidente Duque di Colombia ta a bai Merca pa haci propaganda pa trece crucero por Mi sa cua ta nos nos directo competidornan, pasobra Margarita un tey mas. No, nan tin Pullman Tour ta para na dje. Ainda? Pasobra antes e ta Antes Pullman Tour tabata pasa. E ta sla over Margarita bien aki, toch? Si. E ta pasa. Pero esey mi pregunta ta. Cartagena. Si, p'e competencia. Bosan a haci, pasobra el a bisa ayera tambe nan a haci un survey e koe ta varia rondó di diestres dòler, dieskuater dòler den otro pais islanan. Bosan tin un un bista kon. Wak nochi Boneiru. Marando loke bo kaba bisa, Sí, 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 Produkto sí. prijs, produkto prijs. Boneiru ta hopi importante pa e barko kruseronan. Boneiru ta wòrdu hopi bon di skor den diferente research ku tabata tin hasi pa diferente organisashon di krusero mes, manera Brea ku otronan. Dus E ta keda un un situashon di ABC. E barkunan mester Boneiru tambe, meskos ku nan mester Kòrsou ku Aruba por bini kinanan pa nan por sigui pa nan rutanan. E no ta kumbiní un barku semper p'e bin Kòrsou so òf Aruba so, despues nabegá bai ariba. Dus e mester Boneiru. Ke men di ora bo limitá e entrada di barku krusero pa Boneiru, bo ta limitá E negoshi tambe di Kòrsou i Aruba, ku nan si ta dependé di e tres islanan pa nan por haña nan barku. Awor diputado ta bisa si ku e ta papiando ku e dos otro islanan tambe pa verspreid e barkunan, pero e no ta bai tur bia. E por bai un òf dos, pero e no ta bai semper. Oke, barkunan tin un temporada ku nan ta nabegá. No bin bisa nos ku bo ta bai verspreid nan den parti zomer. Bon bo kue un, bon bo kue e e e. Hopi barco cu tin den e. Bisa den e temporada di november pa april. Bisa nan bin den zomer. Bin den zomer. No, e no ta bai. Nan bai Europa Pero ta temporada di orkan tambe no. Anto e risico ta grandi pa e crucero caminda nan tampoco no ke. No, nan ta bai Europa. Pero no no nos mester wak nos mester wak esaki tambe. Kòrsou ku Aruba ta keda nos kompetensia dirèkt. Sí. Nos kompetensia. Sí. Kòrsou ku Aruba tin hopi mas produkto, anto nan ta na un nivou mas avansá ku nos. Dikon? Pasobra nan tin mas aña ku nos den e mundu ei. Ya. Loke ku Boneiru tin ku nan no tin ta e parti di karisma i e trato ku e turista ta haña akinan. Sí. Pero esei ta bin di e boneriano, manera ku bo ta bisa. Sí. Ke men. No mester kòrda ku 80% mas o ménos di hendenan ku ta traha den e sektor krusero ta hendenan di Boneiru, hendenan di nos. Nos hendenan. No komo digo. Comprende? Esei ta pone ku nunka e merkado aki no ta pèrdè su dulsura di boneriano, No komo digo. su karisma. E outensidat. Esei ta pone, esei ta pone ku Boneiru Ta wòrdu hopi bon di skor. Boneiru sali number uno cruise cruise dot com. Dus asina bo por sigui menshoná diferente kamindanan ku Boneiru ta wòrdu hopi bon di skor. Dus bo bai kue asta den e mundu di duik, bo bai kue tambe wak e e e dive shopnan ku ta sobresalí, hopi di nan ta esnan ku tin nos hende lokalnan ta traha pasobra e karisma ku nos hendenan tin no ta eksistí den otro islanan tampoko. Ta korekto, asina ta. Dus esei ta loke ku nos tin, anto esei ta loke nos mester mantené. E nos mester eksplotá. Nos mester hasi esei. Sí, korekto. Un manera, dus einan nos, nos, nos mester tin, esei ta nos loke ku nos tin. Nos no tin e beach ku, ku Kòrsou, ku Aruba tin. Sí, no. Anto nos tur sa ku un hende ku bai barku, bai Karibe, den su mente pali koko, beach, Sí. piská, snorkel, cocktail, ta esei loke ke tin den su, den su mente. Den su, sí. Anto nos no tin esei. No. E pida beachnan ku nos tin na Boneiru tambe ta bira un problema pasobra ku tin a tin hendenan ta bini anto nan ta yena. Dus nos mester kuminsá pensa riba otro alternativanan. Anto tanten ku no duna pèrmit, no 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 duna manera pa krea mas produkto. Nos no por sigui papia di asuntu di hisa e headtax, hisa kiko paso. Wak nos camina, wak nos camindanan. Ora mi bus pasa na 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 toeristenweg e ta yen yen rasca e ta ye cada bia nos mester keda yama of tin ora ta nos mes ta bay yuda corta e e e palo. E ramanan. Bo bo ta comprende por fin nan a drecha e caminda di Seru Largo bay di patras despues tanto aña cu a bati tur bus den caminda tin asina tanto co cu nos por traha riba dje. Ku no ta kosta nada nochi. Bon, e turista yega na waf awoki, baha fei barku, yega na waf, no tin niun bòrchi ku ta indik'é unda e tin ku bai stat, unda tin un baño, unda no tin niun dje kon ei. Anto, Kosnan básiko. Kosnan masha básiko me ku nos, anto nos, nos ta kuminsá papia di hisa sèn, pero nos no ta papia di desaroyá nos produkto. Pasobra ayera mi a puntr'é dikon no ta duna e plaka un destino. El a bisa pa lei di belasting no por. Lei belasting ta bai den algemene middelen, pasobra ta un heffing si tin tin destino. Por ehempel, Selibon ta cobra bo diesun dollar ta pa koe sushi. Pero aki bo ta paga belasting e ta bai den algemene middelen. Si De Henny tin masha amor pa pa turista e ta drecha tur caminda. Si Joe drenta den gobierno mañana e tin amor pa pa bala e ta drecha tur stadion e ta drecha caminda. Kebe e ta keda na cada bestuurscollege pa dicidi ke ta bai haci ke dies miyon cu ta drenta. Dus Bo sa no por mar'é tampoco un un caminda pa bisa ok bo ta us'é to nos ke mira un plan manera mi a bisa ayera duna un ehempel 2023 nos ta sòru pa tur lugar publico ku ta pasa tur tin wc nos ta sòru pa tur beach ta limpi den bo presupuesto pero e ta bisa bo mi por garantisa bo si. Pero ya, e rei atrobe e ku nan ta ku nan ta keda un mesun manera pasobra ku ki awor ke hisa e tax pero ku ki garantia ta bai ta bai drecha e produkto. Ni ni en ta bai ni TCB pa TCB hasié. Awor awor aki nan dame ta un otro un punto ku a wòrdu papia riba dje a wòrdu papia over di hisa kalidat a wòrdu papia pa hopi aña nos a bringa bringa Diferente gobièrnu, gobièrnunan ku si ta kere den krusero, gobièrnu, pasobra tabata tin momento ku ta tin diputado ku no ta kere den krusero tambe. Nos mester bisa nos a logra yega hopi serka di kuatershen, despues nos a yega na kuatershen mil temporada ku tabata tin orkan Omar na Puerto Rico ku por ta sera. Den momento ku esei a pasa tabata pa nos na Boneiru eigenlijk algu bon. Mi ta bisa de ene is het dood is de ander is het brood. Dikon mi ta bisa algu bon? Pasobra na e momento ei nos haña oportunidat pa krese nos kalidat. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra na e momento ku nos a surpasá kuatershen mil turista krusero pa aña, inkluso e dianan ku tin dos barko, pasobra e dia nei na final di dia ta hopi importante, kual mi ta bin bek riba dje. Nos por a kuminsá duna e trahadónan den e sektor krusero un kontrakt di un aña en bes di un kontrakt di seis luna. Oh, interesante. Pasobra ku esei ta pone ku E garantia di e fluho ta tin. Juist, e kompania a traha sufisiente sèn den high season, modo ku e por a pone un reserva p'e por pasa e off season, anto e laga e trahadónan traha, e trahadónan traha riba e on the road, anto bo ta kuminsá bolbe prepará bo script. Prepará bo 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 kurso pa tur hende bolbe kuminsá e e season nobo fresku. No mande? Esei ta algu ku por fin despues di hopi aña nos a yega na dje. Awor e direkshon ku nos a bai awoki, nos a bolbe bai un par di stap atras kaminda ku nos ta yega ku bo no por duna un hende un kontrakt di mas ku seis luna. Dikon? Pasobra bo no tin garantia di kiko ta bai pasa. Awe awe akinan. Tin invershonnan ku nos mes a hasi, ku nos awor ki un práktikamente bo ta mana kabes pasobra bo no sa ku bo ta bai saka esensia òf no. Korekto. Bon, este esei ta bo a pone bo sa yega ke ke ekspreshon asina fuerte no ta realisá pero ta likidá ta likidá. Korekto. No, esei souiso. E nochi bo tin bo tin imaginá bo ku pa motibu di covid ami personalmente ami ta bende basta di mi ekiponan. Dus mi a bende kuater bus. Nos a bende e boto. Nos a mira, no, kos ta bai kuminsá bon. Nos a kuminsá haña e skema di 2023 ku 2024 na yanüari, febrüari ku tabata mustra hopi bon. Dus, na fin di febrüari nos a hasi un invershon di un par di shen mil dòler pa kumpra un boto. E boto ta dura shete luna pa tra. Pero bo ta imaginá bo despues di dos luna ku bo a hinka un par di shen mil dòler bo ta haña e notisianan aki. Anto Kon bo ta kuminsá sinti bo komo komersiante sin sa kon bo ta bai saka e sèn pasobra kòrda durante covid nos a haña sla hopi duru. Dus di e direkshonnan ei. Awor e perspektiva di laña na mes seizoen di bintitres binti bintidos bintitres. Si. Osea ta oktober ke ta kuminsá. Korekto. E perspektiva ta malu? E perspektiva promé ku e E lei? E lei tabata hopi bon. Pero awor nos tin ku bai mira e efektonan kiko ta bai pasa. Ah, Awor bosan kila tin un pasa. bista, bosan tin un bista ei, no? No, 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 tin tin hopi rumor, pero tanten ku e E mira e hecho bo Korekto, dus tanten ku e e tin e tin ku pasa su proseso. Sí, Anto mi ta lógiko. kere ya ta di por ta nos ta sinta aki den anto e diputado tur hende gulia tambe anto la bai bon. Sí. E por pasa, Sí, sí, nos sí. no bisa ke no por Sí, pasa. sí, nos ta wak doi kòp. Sí. Pero e por pasa tambe ku e kos ta bai malu tambe, ku nos ta haña un par di kanselashon. Anto e rei, komo komersante ku a invertí un montaña di sèn, outomátikamente Bo ta kuminsá bira bo ta nervioso. kuminsá bira nervioso. No, Anto, lógiko. anto nochi no ta, no ta nos komo komersiante òf BCTA, pasobra BCTA no tabata eksistí, a bai buska e kruseronan. Ta gobièrnunan di turno ta esunnan ku a aserká e kruseronan pa nan bin Boneiru. Awor ora ku e krusero bin Boneiru, e krusero ta bira mi kliente. Ami mester kumpli ku mi kliente. Dus awor di repente ta hasi un un switch di shen ochenta grado, anto komo hendenan den e sektor ku ora bo ami tabata pidi ami pero ainda tin taksista, kompanianan chikito ku a kumpra bus ku kiko, kon nan ta hasi bai paga nan nan lening nan si nos ta para riba ku ta un barko so pa dia, anto e un barko pa dia i tin dia ku e barko ei no ta genera nada pa ni e taksista. Aba yega e bisa, no tira sapatu bieu afo, mi usa usa e e Correcto. e dicho. Bon tin, aba usa e otro manera, bo bisa tene, bo por kita e koki si bo no tin algo algo pone na su lugar. Bo a ba likidá algu, kiko bo a pone na su lugá? Esei tambe mi mi e kon e pregunta ei mi tin pa diputado, si bo ta bisa nos ta bai pa un barku pa dia, Vooral awor ku el a kambia henter su su manera di tresé dilanti e barku di karga. Pero nochi bo ta mira barku e karga e dianan aki? No. Mi ta mira barku e karga. No, Mi si tin pro- dos, si- tres siman sin mira barku e si karga. tin problema na Kòrsou ku Bo a komprendé? CPA, si. Pero mi no ta mira ni riba e schedule ku tin barku e karga buk tampoko pa bini Ta bini. komende. Ma komprendé. Dikon nos no por buska un manera di hasié huntu? Nos tin ku trapa unu pa e otro por sigui. Dikon nos ta bai buska wak e feitnan kon e ta hinká den otro pa nos por hasié huntu? Esei nos tin ku hasi. Esei boso ta sinti ku boso a wòrdu ekskluí. Korekto. Pasobra esei nos a pidié Pero ta tambe. p'esei nos a wòrdu, ta p'esei nos a wòrdu kreá tòg, pa Sí, nos pa- bin pa di bo ta un par- solushon pa bo huntu, ta un tòg, pa nos ta un partner, esei nos a wòrdu sol, nos a bin huntu. Mi ta tende hopi bia ta bisa nos komestibel, nos kuminda mester yega, e barku krusero ta strob'é. No! Ku barku krusero Nos kompania lokal di Boneiru ta drenta ku su barku ku su konteinernan baha, load, sali bai dje sin ningun problema. Mará na. Mará, si, mi tin, mi, bo por mir'é. Ke ben- Pasobra ta na e e waf middle is- pier si e ta waf- yega. Ah, si, si, esun e middle pier, si. Si tin barku na Zuid, e barku di, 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 di lokal, e barku di nos kompania lokal ta drenta, pega, baha tur su produktonan, subi bèk, sali bèk bai Kòrsou. Nos tin problema ku karga Personal, esunnan ku nos mester pa nos por biba. Bèrdat tin kompania di barku ta pidi pa nan ta ei kuater sinku dia, pero pakiko? Nan por hasié otro paisnan tambe. Ora bo yega Kòrsou, bo bai kualke un un otro pais, no ta un dia bo por deskargá sali bai. Pakiko bo mester dura tantu tempu asina na Boneiru? Awor, si bo mester ei sinku dia pa un barku deskargá, no a sobra dos di barku so. Sí. Krusero, kon nos ta bai hasi awor? awor? Mat'é. Sí, awor t'esei bo ta bezig kuné, mat'é. Sí. Pero awor nochi wak, paso wak tin sierto tin sierto palabranan ta keda bini landa, no un palabra ku ta keda bini landa turista di kalidat. Sí. Un kos ku ta keda bini landa p'esei nos ke bai kantidat di barku, ke kis e barkunan ku ta bon segun. Segun nan, paso un survey no a wòrdu hasi, paso ami yun hende no a yama mi papia ku mi. Niun niun survey no a wòrdu hasi pa kua barku si ta bon i kua barku no ta bon, paso por ta hopi hende no ta bai kere, pero un di e barkunan ku tabata laga mas sèn na Boneiru ta e barku Latino. Esun ta bin tur djabièrnè. Tur djamars. Tur djamars. Sí. Si bo kue e barku ku ta bin Explorer of the Seas ku ta bini ku e puertorikeñonan, ta un di e barkunan ku e taksista ta move mas tantu kuné, ku tur hende ta move mas tantu kuné. Dus no tin un direct survey ku a tuma lugá pa wak kua barku ta bon sí òf no. Esei ta promé ko. Awor, si nos papia di turista di kalidat, nos tin ku hasié en general si, nos no por hasié ku krusero so. Bon? Avion tambe ta bato. Paso tanten ku Corendon ta bende un pakete di ochoshen mil euro pa bin Boneiru ocho, nuebe dia, ticket plus hotel inkluí, anto nos no ta papiando di turista di kalidat. Bon? Nos ta bai bin awoki ku Air Belgium awoki, ku ta bai tin ticketnan di retur pa sinku shen, seishen euro. Nos no ta papiando di turista di kalidat. No. Dus, Nori, nos mester delineá si kiko nos ta bai hasi. Mester definí, si. Si nos ta bai hasi turista di kalidat, anto nos mester kuminsá bisa tur e aerolíneanan ku tende aki e minimum prijs pa bin Boneiru, un ticket mester kosta mil dòler. Bo no por kobra American Airlines tin ora tin ticket di kuatershen dòler pa bin Boneiru, pasobra e turista ku bo ta haña no ta esun kalidat ku bo ke. No kobre. Dus, ori no, na unda nos ta para? Òf e turista di kalidat ta konta pa barku krusero so? Bon, ta tin un yamada di yate nan mi para kinan, yate milionario, Sint Barts. Oké, pero a hasi un, a hasi un sondeo pa mira si di bèrdat e yatenan ei ta trese sèn? Pasobra n'e momento ku e yate ei bin Boneiru, e tin un five star chef kòk riba dje, nan tin delaster un kok ku nan tin mester, anto si e barku bin Boneiru si ke men ke la bai Kòrsou ku Aruba, anto muy probablemente e merkansianan ke mester ta mas barato na Kòrsou ku Aruba, dus e no ta bai hasi su shopping akinan. E hende riba e barku e por ta ta un òf dos dia, el a ba kome por ta den kaya, laga por ta doshen treshen dòler tep subi e barku bèk. No Ke pasa? Mas ku esei nan no ta hasi pasobra akinan no tin limozin, no tin SUV-nan grandi pa pa hasi transporte di di high-end transportation, no ta e konei no ta eksistí. Dus eri no no nos ta kompletamente out of line. Dus hendenan ku ta papia tipo di konan asin'ei, bo ta mira klaramente ku eigenlik nan no sa mes di kiko nan ta papia. Por ta nan a mira un kos den pelikula òf nan a yega bai Sint Maarten òf Sint Barts bai mira kiko e ku ta. Pero en general nunca bo no a busca pa find out kico e mercado ta come y bebe di dje. Haven kantoor ta haña un tiki cent pero e no ta bay haña e dies dollar o si e haña e dies dollar pa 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 haña tax mes ta cincuenta hende tin riba e barco ke bo por compare cu un barco crucero paso haven kantoor ta gana mas cent ke barco crucero tambe. Ma comprende si. Dus ey nos tin cu nos tin cu stop Pone di cosnan den balans si no ma comprende. nos na Boneiru op gegeven moment mi a cuminsa sinti cu e nan ta gewoon papia cos pa papia. Ma comprende. Ami gusta papia ku facts. Mi gusta papia na momento ku hende sa kiko nan ta papia. Mi gusta hiba diskushon sano ku hendenan ku sa di kiko nan ta papia. No un par di hende ku ta bin Boneiru, despues ku nan a kaba di gana tur nan sèn rònt mundu, anto nan ke sa ku nan por bin Boneiru, anto na Boneiru nan ke bin disidí kiko tin ku pasa akinan. Pasobra kiko ta bai pasa ku nos hendenan lokal? Bo bo ta comprende mi nochi? Tin djende nei no ta hasta skibiendo riba Facebook kon nan ta bai influensha e elekshon ku ta bai bin aki. Anto eri anto eri kiko ta bai pasa ku nos hendenan lokal? So nan ta pensa ku nan tin ku hasi hendenan lokal sabí. Anto kiko ta ta bobo nos hendenan dja ke nan ta no ta bai. Awor el a el a bisa dos kos ku ta menasa e komo inversionista, bosnan tur komo inversionista, i el a bisa Mi por duna garantia di trabou fiho. Ta over kiko nos ta papiando papia di trabou fiho? Hende, kuantu hende nos ta papia ku ta kome direct for di e koki? Wak, den henter e industria krusero aki, nos tin un kalkulashon saká di seishent persona direkto ku tin te make ku. Male ku dos. Si. Si a ta kasado, ya ta 1200. Ku tin tur dia ku ta gana su pan. E no ta solamente seka, nos ta kuminsá semper seka e taksistanan, souvenir shop, esunnan di bea, tours companynan. Ta. Un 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 e ta hopi mas kadena mas grandi ku ta kome i bebe for dje. Awor, kiko ta pasa ku henter e e desaroyo ei di e personanan foral ora ku nos no por mantene nan na trabou? Bo tin ku kore ku nan. Anto e ta bira difisil atrobe ora e seizoen kuminsá den oktober pa bo bolé añanan. Sí, pasobra si ami haña un trabou ta kaminda ta mas fásil. Mi ta bin Bo tin ku kuminsá kada bia di nobo. Bo tin ku kuminsá kada bia di nobo. No esei so, bo kompania tambe ta bai atras. Pasobra bo no por mantené bo office, bo bo ofisina drai. Kòrda, nos ku ta traha den e sektor ei no por drenta den e sektor hotelero. Pasobra si mi bai Miami ke ofresé e produkto. Of mayoria di nos bai ofrece nos producto den hotelnan, no ta bai pasobra tur cos ta all inclusive, tur cos ta geregeld caba, corenan cu tui, ke men di bo no por approach, bo no por yega na e cliente den hotelnan tampoco. Ta locual cu nos ta proba di haci. No, e ta dificil. Wa, anto, anto bo no por blame e hotel, bo no por blame e hotel, pero e ta bini pasobra cu ta tin e e vrijheid. Dus, wak, si bo wak bon, ta akinan un hotel, e mes ta haci su transporte, E mes tin kamber, e mes tin dive shop, e mes tin restaurant, e mes ta hasi tur, e mes ta huur auto. Na final di dia, tur e sèn ei a bai seka dje. Pero na unda e sèn a bai? E sèn a bin Boneiru? No, a bai afó. Ok. Pues einan nos tin ku yega. Bo komprende? Pero, wak, nochi mi ta bolbe bisa, nos t'ei, nos, nos ta kla pa ta gesprekpartner ku gobièrnu, Nos a komprondé awoki ku tin e issue di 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 barku di karga, dikon no ta bisa ban sinta huntu, Wak kon ta wak kon pa nos yega na un solushon, pasobra kisas bèrdat a yega tempu pa Boneiru. Tin su propio waf di karga, paso Boneiru por ta un hub pa otro lugánan tambe. Ku por hasi nos parti di transporte mas barata i nos bida kinan mas barata. Ke men tin hopi solushon, pero tanten ku nos no sinta ku e hendenan konserní, tanten ku hendenan ta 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 tuma desishon sin sinta. Bo ta ahi. Oyente bo ta lia. Bon tardi Oyente nochi, bo ta na aki lia. Florna for di Hulanda. Bon tardi. Un pluimpje pa Clay. Ami ta bisa asina aki, asina aki ta hende ku sa di kiko nan ta papia. Diesnuebe pa binti aña pasá mi tabata traha na un reisbureau kaminda ku ami tabata bende krus. Mi a bai asina tantu workshop diferente pais den Karibe kaminda ku bo ta siña bende bo produkto, bende e barku, bende e ruta. Anto No ta zomar un barco ta hinca un ruta den su den den su programa. E cos ta costa hopi. Hopi hende no sa no cu e hendenan aki no ta hendenan cu ta prepara añosnan delanta nan ta planea nan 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 vakantie paga tiki tiki pa nan por bai specialmente specifico cierto lugarnan, cierto rutanan. No ta zomaar nan ta nan ta paga bisa no ami mi ka bai crucero cla ta paso e barco a pasa eynan lugar. No, e cuenta bai asina. Mi ta haña hopi jammer cu e ley a pasa toch sin cu e diputado a tene cuenta Ku e doló di e hendenan aki na Boneiru ku ta gana nan pan di kada dia ku e barkunan aki, enton no ta djawo. So mi tambe kore barku i turista. No ta djawo, ta hopi turista. Anto ta e turistanan aki un hende no por imaginá nan no, ku ta e turistanan di barku kruseronan aki ta esnan no ku ta laga mas tantu sèn, ta esnan ku ta taksistanan, restaurantnan, tur ta kome fidje. Tur ta kome fi dje. Anto mi ta haña hopi yamer ku nan ta hasi un kos asina aki. Hopi, hopi yamer. Mi ta lamentá e kos aki masha tantu mes. Anto mi ta haña zuiver kon Clay a splika e kosnan aki. Tabata tin asta posibilidat, un tempu mi ta kòrda ku asina tantu hende na Boneiru mes tambe tabata bai subi barku. Kòrsou, fo'i Kòrsou tur kaminda nan i bandanan ku tabata tin un papia, nan a papia asta e posibilidat pa e nan por kuminsá abordá for di Boneiru. Kiko a para ku tur e kosnan aki? Hopi posibilidat kaminda ku tin porta di sèn ta habri pa nos, pero pa nos egoista, pa nos pa nos trots, pa nos proud, pa nos orguyo, Paso ta mi ta na mando of whatever, mi no sa kico mi pensa, nos ta dempel hopi cos e posibilidadnan cu awe nos no tin cu keda pasa dolor cabesnan asina aki. Awor cu tin un plan cu e grupo aki ta tin pa soluciona e cos, tampoco boso a tene cuenta cu nan, bosonan ta tuma decision riba bosnan mes. Mi ta bin riba esun di Corendon cu avion cu Tui, e turistanan ey no ta cumini nos na Boneiru. Paso niun macambo no ta bin gasta na Boneiru. Ta e e e e e avionnan ku ta bin di Merka, ku Puerto Rico, ku Jamaica, Canada, ta nan ta gasta. Pasobra esnan ku ta bin di Hulanda aki ta bin ku package kumprá, manera Clay a bisa ei, òf nan ta bin keda serka nan mende nan ku tin akinan nan kaba, òf nan ta bin nan sinku pa kore stage, òf nan ta bin pa kumpra kas, òf pa lanta negoshi. Ki benefisio nos tin na nan? Nèt nèt nada. Ke men di mi ta haña hopi yamer ku nos ta wak e kosnan ku ta kuminí saku di sierto hende, un grupito so i no pueblo di Boneiru. Esei mi kier a bisa Clay, pluimpia pa bo. Bisa bo nomber paso nos no tende bo nomber. Ta Lorna Martes? Lorna, ami ta Lorna. No, mi sa paso ora nos a sende bo nos nos no kai riba bo no. Primita danki, danki. Danki. Ban ban wak e un bril positivo. Si abo mester duna bosan mester duna gobierno un conseho awe. Le yama bosan y bisa tene mi ta cobra dies dollar esey ta nifica pa cruces mas o menos cuatro miyon. Si nos bisa cu ta cuai shen mil ta bin pa ahi. Cuatro miyon mi tin na mi disposicion. Kico lo ta e prioridadnan cu bosan lo bis'e ke tin cu haci cu esey? Na prome. Na prome cu bo contesta nos tende oyente. Oyente bo ta na liña. Bon tardi, Nochi. Bon tardi, Clay y tambe Leopold. Ta cu Eric. Dal bai. Mi ke djis dal un contribucion pa wak cu nan studia posibilidad. Si mi scucha su henter e cuenta, si tin problema cu barco di carga, so carga mester yega Boneiru, a mei tira un biaha den laira, dicon no ta haci manera otro islanan, laga e barco crucero riba dref pafo, Di mes ta crea oportunidad pa barco bote chikito bay cu e turista trece na cada ora y un waf ta keda semper habri pa carga drenta sali. Na comprende. Anto ke men di ki e posibilidad cu nan studia esey tambe ya pa. Si kosnan por sigui, e sigui ori. Ah, Mi ke tende kontesta di. Danki Erik. Pero pero no hachi bo ta comprende cu tin cu tin mas solucion Sí. cu lo por bira un posibilidad cu awo ami no ta experto kina ami no por bisa bo kesey por por ta ta mara cu aki nan por tira anker. Sí. Por a tin diferente pida pida co pero pa bo mira cu Tien ta ta pensa, bo por existi pensa solucion. ta existi Tin solucion, otro sí. solucionnan Nos por busca pa e solucion. situacion. Ma Bo correcto. mane pero Si no ta open pa deliberá, diskutí i yega na solushon, nos No ta ta keda yega mesun nunca. kaminda. Nos no ta yega. Oyente, bo liña. Ya, bon tardi. Aki ta papia Alfred. Dos amigonan, Dale bon bai. tardi. Mi ke hasi un pregunta na nan. Nan ta konsiente ku e barku kruseronan ku ta bin Boneiru, si e barku krusero ei, e liña di krusero ei, no por gana plaka ku e pir di Boneiru, e no ta bin Boneiru. Nan ta bendiendo nan nan turnan turnan riba barku i e lokal ku sobra e taxi ku e tur operatornan na tera por haña. Kiko nan ta papia di dje? Danki. Bon, e e loke ku ku Alfred a papia mi por mi por komprondé anto ya kisas ya Alfred awoki e ta e ta tambe ta move un tiki un tiki banda pero e ta e ta normal. Na e momento ku e barku ta bin Boneiru, outomátikamente e barku ta purba bende mas tantu tur riba. Pasobra esei ta un fuente di entrada pa e tambe i e ta un promoshon ku nan ta promove Boneiru, dus ta algu pa un entrada pa nan tambe. Pero nos mester kòrda ku e barku tin dos pa tres mil hende riba dje. Mas o ménos 30, 35 te ku 40 por shento máksimo di e hendenan ei ta bai tur ku ta pre-booked. Esei ke men ku ta sobra 60 por shento Liber. for di 3000 hende ku ta 1800 hende ku ta liber. Korekto. Bo mane awor si nos pa mi bolta mi pecho rato si nos ku ta traha direct ku e barko mes di bai na nos por atende ku 1000 hende pa dia of 1200 hende anto eri imagina bo tur e taxi ku e busnan kuantu trabou tin pa nan pafó. Awor loke si mester bisa ku no ta tur barku Sí ta mes. mesun bon. Anto esei ta e bentaha ku ora bo tin dos barku. So ora ku bo tin dos barku si akinan bo no a kome bo por haña maske ta un pida pan òf un pida apel aya Di banda. otro, bo a kapta. Bo mende? Un ta kompensá otro. Ta p'esei na e momento ku papia di dos barku pa dia ami a yega di suge òf nos a yega di sugerí diputado di kisas no hasi un barku pa dia pero hasi un kantidat pa dia. Dus bisa awel tene kita 4000 turista nos ke pa dia. Anto un barco ku tin 4000 automaticamente e no por haña un barco mas kuné. Pero un barco ku tin 1000 si por haña un barco di 2000 huntu kuné. Bo manera dus atrobe no hachi solushon tin pa tur kos pero nos mester papia. Oye bo ta lia. Aló, bon tardi. Bon tardi. Sí, mi ta siguiendo e programa di asunto di tópico di turismo. Um, laat me bisa esaki. A mi cuminsa traha den e sector di turista na Boneiru sin conocimiento di nada. Ta un hende cu tabata e tempo ya e tabata tin un posicion di supervisor cu e por a tuma hende, anto el a tuma mi Na trabou pa mi siña kon pa hasi e trabou. Siña mi a siña. Despues mi a sigui, mi a gusta e trabou, mi a sigui desaroyá, mi a sigui desaroyá, mi a sigui siña, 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 siña. Pa hopi hende ku no sa na Boneiru ni na Antias, ami ta un di e tòpnan ku ta traha, ku tabata traha den hotèl na Boneiru i mas mas tantu na afó. Mas tantu mi tabata na Sint Maarten i mi a konosé e industria di turismo. So tur kos ta konosé ku interes ku bo tin, bo ta siña konosé tur kos. Esei nos esei nos falta na Boneiru. Nos ta blòg riba título pero no ta buska nada pa konosé pa sa kon e konan ta hinká den otro. Anto mi a siña i despues último mi tabata na Sunset Beach Hotel, despues el a sera, kla, el a bai buska otro kos pa hasi. Pregunta. Pero pero lokual ku mi ta bisa ta ku Nos mester siña komprendé kiko ta industria di turismo. Industria di turismo ta signifiká negoshi di gana plaka. Anto si nos laga hendenan ku no tin konosementu den negoshi gana plaka, ya, ta e problemanan ku nos ta klanta tene tur dia, un barko, dos barko, tres barko, kon, pero e kos ta, na Boneiru tin hende ku tin konosementu ku por duna e e e pensamentunan pa esunnan ku ke Hasi e trabou pa nan por hasié bon pa asina e industria di turismo ai por trese un bienestar pa kada un di nos ku ta ya pa Boneiru tambe pa e sudan ku ta mas tantu den e sektor ai. Esei mi kere bisa. Danki. Felisidat. Tene e sede ara pe kontesta. Si, kiko ta e si nos bisa e bril bril. Ok, esei a bin nos no por draai e bek mas, esei a yega den kai gobièrnu. Pose wisely, smartly. Boso a kaba di duna algun solushon. Kiko lo boso lo konseh'é o hasi? Esei. Ami ta kere infrastruktura ta algu ku nos mester traha riba dje. Bo esei lo bisa kaminda. Anto e rei, e e ami na mi pensamentu, na e momento ku mi yega un lugá, mi ke mira e lugá nechi, mi ke mira bòrchi, mi ke mira un un mi ta duna un voorbeeld kaminda na waf di Zuid kaminda ku tur e tèntnan ta para, einan tin un baki mata masha grandi mes. E baki mati ta shushi tur ora nochi. Tur ora. Anto ora ku bo ta den bo suite ku bo a paga 10.000 dòler p'e den barka i promé kos ku bo ta mira di Boneiru ta un baki shu un baki mata tur shushi. Entonces par esei ta djis mi ta bisa No, un par ku ta ni kosta 10.000 No, dòler pero pero esei mi ta bisa wak un kam kaminda si, pero kaminda ta un proyekto término largu bo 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 ta Baño. Pero e kos ta Kosnan chikito. importante baño kosnan masha importante mes. Ami lastu mes mi a sinta ku ku Eli, mi a duna Eli masha hopi idea mes, mi ta un hende ku mi mente ta traha bintikuater shete. Mi a bisa Eli, den bario, Rincon ta un bario ku nos mester usa, dikon? Pasobra Rincon tin un historia hopi dushi, hopi Hopi riku. kultura, hopi kos tin di. Anto na Rincon mi sa di e komishon ku ta organisá marshe, nan tabata interesá pa pone marshe tur dia ku tin barko, no. Pero nan tin un problema, e problema ta ku e sèn di prekario ta muchu haltu. Dus na e momento ku bo ta bende un, na e momento ku bo ta bende un banchi, na e momento ku bo ta bende un banchi òf un kadena di sinku dòler, bo tin ku kuminsá bende dies di nan pa dia pa bo por paga bo tènt so. Dus, sorry, tipo di konan asina nos a kuminsá trese dilanti ku ta konan chikitu ku no ta bai kosta un mion. Laga e kos ku krese no. kisas un Despues bo ta shen, kobra prekario. shen sinkuenta mil dòler, bo ku bo por kuminsá hasi masha hopi. Komo mi a bisa, mi a bisa nan nos tin un kaminda ku ta sali di Rincon bin Playa. Riba e kaminda ei ta mas o ménos un bus ta kore binti, 25 minüt. No tin nada, nada, nada riba e kaminda ei. Bon, mi a duna un komasha fásil. Un par di aña pasá, Adi Figaroa ta tin un trupial masha grandi mes. Mi sa si bo sa na kòrda. Sí, Tabata sí. pone nèt na entrada di Di bai bai Fontein. Fontein, sí. Comprende? Nan a kibr'é. Pero algu asina, imaginá bo ku bo pone kuater diferente opheto asina Pero riba bo e sa ku bo trae. kaminda. Anto banda di dje bo ta pone un bòrchi ku ta duna un splikashon di kiko e opheto ta, kiko el a nifiká pa Boneiru. Bo ta krea un plenchi rondó di dje, pone dos banki, baksteen. Kon ei no ta kosta bo masha sèn, anto bo a bo a improve bo produkto Boneiru. Bo manera bo ta bo ta kue na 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 slavo nutjes. En bes di laga e koi tur na piedra asina ei, pone un tiki baksteen, bo pone por ta un estatue di un di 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 e katibunan, duna un splikashon nechi, pone riba un bòrchi. Kon ei no ta kosnan ku ta kosta bo hopi sèn, pero ta kosnan ku nos por hasi den short term. E koi den dos tres luna Kompanianan lokal por traha kosnan asina i ku bisa awel bon, ban kuminsá djawoki pa promé di yanüari pa e e dies dòler nos ta hasi, el a wòrdu pasá kaba, ban traha riba nos produkto. Juist. Mi ta wete, abo Nochi mi tin enteramente un otro un kos administrativo mester bisa e barkunan ku el a pasa den Eilandstraat. Barkunan òf FCCA nan a manda un karta, gobièrnu a manda un karta diesun di ougùstùs bisa ku nan ta bezig pa pasa e lei den Eilandsraad ku pero e ta bisa nan adelantá ku un di sèptèmber nan ta introdusié un di sèptèmber 2022. Esei ta e úniko karta ku te ku awe Pero gobièrnu nan bai ora e a personal. presentá. E mester ta riba papel Ma nochi. ma Wak un barku Royal Caribbean a papia ku un hende. Bo sa kuantu ehekutivo tin ku mester Ye, e noticia mester yega na dje. Deputado ta bisa bai papia ku nan. Ken ta nan? Kuantu hende bo a papia kuné? Bo a pone riba papel pa nan? Ta esei nan ta sinta warda. No, no barku so. Agencianan ku ta traha ku e barkunan, FCCA ta buska, ta, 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 ta buskando e informashon pa bisa nan, ba avisá nan hopi bon. Pone riba papel. Anto ora bo pone riba papel, mand'é pa nan ke ta bira ofishal, einan nos por bai mira kiko ta bai pasa. Ku di bèrdat lokual ku nan a bisa bo. Ku nan ta keda bini manera ta bisa ku nan lo sigui bini òf ku nan tuma un desishon di desviá. No lubidá, ta manera e señor a bisa na radio wori, hendenan a spar kumpra nan boleto pa subi barku tres kuater aña kaba. Awor aki, si un hende mester bai paga e verschil kuminsamentu un yanüari 2023 di e seis dòler ku el a subi, ta barku tin ku pag'é. Si Royal Caribbean ta trese Boneiru 200.000 hende, 400.000 hende, ta 400.000 hende bia e seis dòler e tin ku bai paga e pa tuma un desishon ku e ta desviá pa e no pag'é. Dus, fene ora bo bis'é. na boka, esei ta nifiká ku si e ta mi ta oké kuné. Ta ora bo mand'é serka dje, bo ta bai mira su reakshon. Anto si e disidí ku e ta bai desviá pa no paga lokual ku e tin ku bai paga den e verschil di hendenan ku a pag'é kaba pa nan por bini Boneiru, E ta bai bira un sla pa nos. Gobièrnu semper òf gobièrnu, deputado a bisa si e ta mas sèn pa ka di gobièrnu. Pero lubidando nos ku ta komersio ta ken mester gana plaka. E señor a bisa, e meneer tambe bisa. Trahamentu den turismo ta ganament di plaka. Òf ganament di plaka pa ken? Pa nos ku ta komersio, pa taksistanan, pa souvenirs, pa kompanianan di tur òf ta gobièrnu? Ta kua nan dos mester gana plaka? Gobièrnu mester pone Tur kos disponibel pa nos kome komersio por karga Boneiru pa nos hendenan por haña trabou, nos ta paga pagadonan di belasting pa nos por yuda krese Boneiru huntu. Karga desaroyo. Karga desaroyo. Awor gobièrnu ta blo ta bisa si ta mas sèn den kai gobièrnu. Anto ki dia gobièrnu ta bisa nos mas sèn den ka di nos ku ta traha den e komersio aki. Nos ta keda wantá ku tur nos vehíkulo, nos ta keda wantá ku tur nos souvenirsnan. Si Royal Caribbean ku e otro barkunan tuma den ora nan e karta di gobièrnu nan ta desviá for Boneiru. No tòg? Ta esei ta nos doló. Ta esei gobièrnu mester papia. Anto nochi e ta e ta fásil pasobra ayera si ayera diputado a papia el a bunda un rueda di prensa tambe pero te te dia djawe nos no a sinta kuné. It's the line of communication. Den momento ku el a bai, ku el a papia, anto pa evitá ku por ta loke ku Leo papia awoki e no tin rason, bo, dikon e no a sinta ku nos, splika nos en detayadamente ku ken el a papia, kiko el a papia, ku BCTA, modo ku nos por pasa na nos miembro, anto nos lo a evitá e situashon ku nos ta den awe. E de lastu kos nochi, kòrda bon, ta nos ta gesprekpartner di e barkunan, nos ta miembro di FCCA, nos tambe por yega na nan, nos tambe ta puntra nan tur lokual ku ta pasando. Anto nan kontesta ta, Pero nos no haña nada ofishal. Gobièrnu no manda nada ofishal pa nos. E ta, e ta, e ta papiando tur kaminda, pero e, e mensahe ofishal no a yega pa nan por tuma nan desishon. Ok. Esei ta e punto. Mi ta spera ku diputado skucha òf su ámtenarnan i ku polis awe tardi bo sa sali aki bo sa un yamada pa sinta na mesa. Ban spera. Ban spera. Pasobra nos mester yega na algu. Si. Pasobra si nos no yega na algu, nos ta keda asina aki den e, e, e kos aki ta dal buelta, da buelta, da buelta. Kiko ta bai pasa? Ok. Danki ku bo sa bini, danki ku bo duna nos nan banda di medaya. Nos ta spera di bèrdat nos tur ke Boneiru bon. Diputado, kita e pèchi di orguyo, sinta ku BCTA pasobra bo santa partner. Esei ta e palabra. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu.